arbennig. I'r Wyl Haf Genedlaethol. Diolch i bawb sydd wedi ymuno gyda ni yn y gampfa i ddadlyrchuddio o gwisgoedd hyfryd. Diolch i bob un ohonoch sydd wedi bod yn brysur yn cyfrannu at y prosiect Positifrwydd Pinc mewn ymryfal ffyrdd. Mae yna 2 glipwr yn dod o amgylch i chi nodi ymddeiriadau a presenoldeb. Derbyniwyd ymddeiriadau gan y King Lywydd Dr Esyll Jones, Mary James, Rhianwen Hughes Roberts a nifer y swyddogion a fydd yn cael eu cyfnodi yn y cyfnodion. Derbyniwyd cyfarchion ac ymddeiriadau gan John Lewis Gomer, David Jones a Nia Wyn o Ysgol Bro Hygen. Symudwn ni mlaen cyflwyno adroddiad blynyddol. Fy mraint ydy gyflwyno yr adroddiad blynyddol ar eich sylw. Dyma fi. Gofynaf yn ffurfiol i chi godi eich tocynnau pleidleisio ac fe fi Jackie, Olwen, Margiaid a Bethan Jones Parry yn cyfrif i ni. Byddaf yn gofyn i chi gadarnhau yn gyntaf i wrthwynebu yn ail ac i atal y bleidlais yn drydydd. Gobeithio bod chi gyd wedi cael cyfle i ddarllen yr adroddiad a mwynhau y cynnwys. Yn gyntaf, pawb sydd am ei dderbyn a chymeradwyo bod yr adroddiad blynyddol yn gywir, dangoswch eich tocyn yn nawr.
yn gwrthwynebu cywirdeb yr adroddiad blynyddol, a wnewch chi dangos eich tocyn yn awr. Ac yn glon. Yn drydydd, oes unrhyw un am atal eich pleidlais, dangoswch eich tocyn yn awr. Galwodd yn awr ar Elinor Davies i ddod ymlaen i ddarllen yr adroddiad o waith ein cyfrifyr Richard Aigwyddi. Mae'n bleser i ni fod yma darllen adroddiad y cyfrifydd Mai 26. Cyflwynwyd arolwg annibynnol o gyfrifon mudiad ac wy'n falch i gadarnhau fod y cefnogion cyfrifo a cyfrifon y hunain yn cwrdd â gofynion y ddeddf yr Senedd. Fe arolwyd hefyd cyfrifon rhanbarthau a changhennau canlynol. Rhanbarth Cylwyn a changhennau Abergele, Henllan ac Uwchaled. Rhanbarth Arfon a changhennau Llafru, Tregarth a Groeslon. Rhanbarth y De Ddwyrain a changhennau Bro Radur, y Bont Faen a Chlwb Gwawr Tenar. Hoffwn yn ogystal a chyfer y cyfle i ddiolch i Elinor eich trysorydd am eich gwaith ffordiw ac mae wedi bod yn bleser cydweithio hi. Diolchaf hefyd i drysoryddion canghennau a rhanbarthau a golygwyd am ei gwaith greulus. Mae hefyd wedi bod yn bleser i mi ac aelodau staff, sef Catrin Hartery, Catrin Williams, Nicholas Phillips a Nicola Griffiths, i gweithio â staff y mudiad. Rwyf yn ei gyfrin fraint i weithredu fel cyfrifydd i'r mudiad, a hynny ers 4 mlynedd ar 10 bellach. Ymddiheuraf nad rwyf yn gallu bod yn bresennol yn ôl farfer eleni, ac rwy'n dymuno dda iawn am y flwyddyn nesaf. Ian Williams, Pritchard & Co. Diolch. Diolch, Elinor. Diolch yn fawr iawn i gwmni Pritchard a'i gwmni, rydym yn wir yn werthfawrogi y cydweithio hapus. Nesaf, adroddiad gan y trysorydd cenedlaethol. Mae raint yn awr wedi galw ar Meira Evans, ein trysorydd cenedlaethol, i gyflwyno'r adroddiad ariannol i ni. Croeso, Meira. Eisoes fe anfonwyd copio'r cyfrifon yn llen i bob cangen, felly dim ond ychydig o sylwadau fyddaf yn ei gwneud bore yma. Yn gyntaf hoffwn ddiolch i Ian Williams y staff Pritchard a'i gwmni Abergwaun am ei gwaith yn arolygu cyfrifon y mudiad bob blwyddyn. Diolch hefyd i Elinor am ddarllen adroddiad y cyfrifydd i ni heddiw. Y cyfrif gweinyddol a gweithgareddau, incwm, gyntaf, talunodau. Cododd yr arian yn dderbynwyd yn sylweddol yn rhannol oherwydd cynnydd bychan yn y tal aelodaeth a hefyd yn nifer yr aelodau. Newyddion da i ni fel mudiad. Grantiau. Bu codiad sylweddol yn y grant yn dderbynwyd gan Lywodraeth Cymru yn ogystal â grant Arfor a bydd hyn o gymorth mawr. Y staff yn ymgeisio yn gyson am grantiau amrywiol ac yn llwyddiannus iawn fel rheol. Mae nifer o grantiau ar gael i ganghennau a rhanbarthau, ac mae staff y swyddfa yn fwy na parod i'ch helpu i wneud cais amdanynt. Cymorth rhodd. Mae parodrwydd ein aelodau i ganiatáu rhoi cymorth rhodd ar eu tal aelodau yn cynhyrchu arian gwerthfawr i'r mudiad bob tro rydym yn ei hawlio. Diolch am hyn. Llogaeth. Oes fawr o newid wedi bod yn y fansod y llogau, ond maent yn cynhyrchu arian gyson. Rhent a gosod y ganolfan. Defnyddir y ganolfan yn gyson gan nifer o grwpiau a chymdeithasau mwy felly eleni
ac o ganlyniad yn dod ag elw defnyddiol i'r mudiad. Wyliau cenedlaethol a nwyddau. Cododd costau Eisteddfod yr Urdd a'r Eisteddfod Genedlaethol yn sylweddol. Dim cymaint o wahaniaeth yn hostad digwyddiadau eraill, ond mae prisiau popeth yn codi yn anffodus. Bydd gwerthiant da ar y nwyddau a chynnydd yn yr incwm. Wariant. Gyflogaeth pensiynau. Mae'r costau wedi codi, ond mae grant y Llywodraeth yn cyfrannu yn hael at yr rhain. Oherwydd prisiau uchel tanwydd, mae costau teithio wedi codi hefyd. Costau swyddfa. Yn cynnwys ffôn, a phostio, swiriant, goleuo, gwrthsogi, y we, cyfrifiaduron, rhent ac yn y blaen. Wedi gostwng cryn dipyn ys y llynedd, yn rhannol oherwydd nad oedd gwaith adeiladu wedi digwydd. Yn anffodus mae mwy o hynny angen ei wneud. Dim syndod felly mae colled o 16,700 a wnaed dros y flwyddyn. Cylchgran o awr. Aeth yr incwm i lawr ychydig a'r costau i fyny gryn dipyn, gan wneud colled o ganlyniad. Dyma un rheswm pam ei bod yn argymell codi'r tal aelodaeth yn mwyn ei galluogi barhau i gynhyrchu ein cylchgran rhagorol. Cyfrifon cynghennau clybiau a rhanbarthau. Mae symiau arian yn amrywio yn fawr o un lle i'r llall, ond nid ydym wedi newid llawer mewn blwyddyn. Asedau. Mae'r asedau sydd gennym yn y cyfrifon banc wedi lleihau o ganlyniad i'r holl gynnydd sydd mewn costau. Gwneud pob ymdrech gan y staff a'r swyddogion i arbed arian yn pob agwedd o waith y mudiad, fel nad oes asedau yn cael ei gwastraffu. Pwyllgor cyllid. Cynhelir is-bwyllgor cyllid ddwywaith y flwyddyn yn y ganolfan ac ar Zoom yn hybrid. Pwyllgorau da a gwerthfawr, a thrysylwion pob rhanbarth yn ymuno a chyfrannu at y drafodaeth. Diolch amdanynt bob un. Un peth sydd yn codi ben y gyson yw pa elusennau y cawn ni fel mudiad yn gyfreithlon gyfrannu sydd atynt. Mae rhestr o'r dilys yn cael ei hanfon allan efo pecyn y trysorydd, a hoffwn ofyn yn garedig i chi sylwi'n fanwl ar y rhestr yma, mae'n ofynol yn ôl y ddeddf elusennol. Diolch i bob un ohonoch am lenwi a danfon ffurflen incwm a gwariant yn brydlon ac yn gywir iawn ar y cyfan. Caiff yr holl gyfrifon ei herchwilio gennym, a dewisir data gwahanol ganghennau ar rhanbarthau flynyddol gan Richard ei gwmni, ac mae'n hwy'n canmol y cywirdeb hefyd. Diolch o galon i bob un sy'n ymgymryd ar gwaith o gyfri a chofnodi incwm a gwariant ar bob lefel. Diolch am eich gwrandawiad y bore yma. Trysorwn ein trysynyddion. Iegau y tegu nawr, rydym yn dweud yn flynyddol trysorw neu'n trysyryddion. Rydym fel mudiad wedi lobio i sicrhau gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Gwasanaethau lleol a llai o'r ystradigaethau i bancio fel elusen. Mae eleni wedi profi i fod yn flwyddyn eithriadol o heriol o ran y banciau. Mae'n darcalonus i weld sut mae cwsmeriaid yn cael ei trin. Cofiwch fod meinir bob amser ar ochr arall y ffôn os ydych eisiau sgwrs. Diolch Meira ac Elinor. Dyma felly symud ymlaen i ail ran ein cyfarfod. Rhan ddoi, cyfarfod cenedlaethol. Cadarnhau cyfnodion cyfarfod blynyddol yr ail y 15 o Fai 2025. Gofynnaf i chi ddangos eich tocynnau pleidleisio ac fe fydd Jackie, Olwen, Margaid a Bethan yn cyfrif i ni. Byddem gofyn i chi yn gyntaf i gadarnhau, yn ail i wrthwynebu ac yn drydydd i atal y bleidlais. Yn gyntaf, pawb sydd am ei dderbyn a chymeradwyo bod cyfnodion y cyfarfod blynyddol yn gywir. Dangoswch eich tocyn yn awr.
Yn ail, pawb sy'n gwrthwynebu'n gywirdeb y cyfnodion, a wnewch chi ddangos eich tocyn yn awr. Na iawn, symud mlaen. Yn drydydd, oes unrhyw un am atal eich pleidlais, dangoswch eich tocyn yn awr. Diolch. Materion yn codi o'r cyfnodion. Dyma ni yn symud ymlaen i ran bwysig o'r cyfarfod tal aelodau. Heddiw yn y cyfarfod blynyddol, mae modd i gynrychiolwyr bob angen a'r clwb ynghyd â swyddogion rhanbarthol pleidleisio hardded y tal aelodau. Yr argymhelliad ydyw codi y tal aelodau i 22 pint, a bydd yn cael ei rannu wedyn gyda'r pint yn aros yn y gangen clwb a pint yn mynd yn genedlaethol. Dyma fel mae'r 20 pint cyfredol yn cael ei rannu. 4.50 i'r gangen clwb, 50 ceiniog i'r ranbarth, 15 pint yn genedlaethol, yn cynnwys 4 rifin o'r wawr a chyfraniad o 20 ceiniog i gwyl a hamdden a 5 ceiniog i iaith a gofal. Mae'r canran sy'n mynd yn genedlaethol yn gyfraniad tuag at cyflogi staff, talu yswiriant a thalu hanner costau'r gwyliau cenedlaethol, ynghyd â threfnu'r gweithgareddau. Fe fydd i chi gyfle i bleidleisio yn awr. Yn gyntaf, dros codi'r tal i 22 pint. Yn ail, dros gadw'r tal yr un fath, sef 20 pint y flwyddyn. Yn drydydd, atal y bleidlais. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Gofynnaf yn ffurfiol i chi godi eich tocynau. Pawb, adroddiad Tegwen a Finne nesaf. Diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r gweithgarwch eithriadol ers yr hwyl haf yn 2025. A diolch i bawb yn sicrhau llwyddiant yr wyl. Gobeithio bod wedi mwynhau y flwyddyn trwy luniau ar y pwynt pŵer. Cipiwyd tlws y llenor Ann Lewis gan Iona Evans o gangen Pandy Tudur, a gwobr Patagonia gan Catrin Stevens o gangen Abertawe. Cyflwynwyd tlws Mair Penri am y sgetch ar adloniant gorau i glwb gwawr y Pennau. Diolch i bawb sydd wedi ymuno gyda ni yma heddi, ac hefyd i'r holl aelodau sy'n ymuno gatre ar ffrydio byw. Dyma'r ail dro i ni wneud hyn. Ni wedi ffrydio'n fyw lawr yn y gampfa pan o'n i'n dadorchuddio'r llogiau, a nawr i ni'n ffrydio'n fyw hefyd o'r cyfarfod blynyddol yma. Llynedd eithbwyd i Eisteddfod yr Urdd Dir a Môr. Diolch i'r aelodau am eu holl waith ar prosiect Merched yn y Gweithle, Dir a Môr. Diolch am sicrhau paned a picer yma yn hyfryd, fe gynhaliwyd cystadleuaeth i ennill eitemau drymio yn y Ddabell. Diolch i gwmni Taran a llongyfarchiadau Alice Evans o Lanilan am ennill y wobr. Yn y sioe fawr sydd Gaernarfon o dan y folaeth rhanbarthau Dwyfor, Arfon ac Aberconwy, cafwyd derbyniad yn Ystadwareth gyda Geraint Evans a Gaenor.
Llongyfarchiadau yr ymbarthwyfor ar ennill cwpan Radi Tomos ar y thema taith neu llwybrau, ac i Lilwen Tomos Garfyrddin ar ennill ar y blodau llwybrau i'r gofod. Yna, ymlaen i Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam ar Fro, gyda'r rhanbarth Glyn Meilor. Cafwyd nifer o weithgareddau a digwyddiadau cyn ac wedi'r Eisteddfod ar y thema Cylchoedd y Ffin. Cafwyd sgwrs gan Angharad Rhys, cynhalwyr prosiect gyda'r ysgolion lleol, buom yn blasu bwydydd y Fro, siaradwyr newydd gan Cheryl Williams, y ddawn o ddweud stori gan Fiona Collins a'i ffrindiau, lawnsio hunangofiant Elinor Byrnam, Mari Emlyn yn holi'r Hian Cadwaladr, sgwrs awduron gan Gwasg y Bwthyn, cyflwyniad Fflamau'r Ffin, ac yn binnacle ar y cyfan, seremoni urddo Bethan Picton Davies yn Llywydd Cenedlaethol. Yna, llongyfarch a diolch i'n llywyddion yn stondin y Llywodraeth. Cyfarfu y clwb gwau a chrosio ar y maes, a cynigiwyd tal aelodaeth neu danysgrifiad wawr i bawb a ddaeth i'r rownd derfynol, dysgwr y flwyddyn. Cynhaliwyd ein penwythnos preswyl yng Nghaerdydd, bu'n lwyddiant ysgubol. Buom yn gwledda'n westy Radisson Blue, Metropolitan, y Village a'r Fel. Cafwyd croeso i Gaerdydd gan Hugh Thomas, prif weithredwr Cyngor Caerdydd, a noson o adloniant gan bechgyn Bro Târ. Treiliwyd dydd Sadwrn yn Saint Pagan gyda sesiynau amrywiol yn y theatr a chyfleu grwydro. Gyda'r hwyr roedd cyfle i siopa, gair gan y llywydd anrydeddus Margaret Hughes, a noson o adloniant yng nghwmni Jessica Robinson a chybolwg ar brosiect mewn cymeriad Waldo. Bore Sul cafwyd gwasanaeth yng ngofal Sian Elin a Chryw Sir Fenro. Cyflwyniad i brosiect fethan, cyflwyniad gan Sean Jenkins ac Arfon Haynes Davies ar rhan Rogers Jones ar werthwyr. Yna cyflwyniad gan Valeri Hopwood. A chyflwyno arian i Ambulance Awyr Cymru. Cofiwch heddi, ma ffurflenni penwythnos preswyl Aberystwyth 2026 yma, a gyda'r swyddogion sydd yn y cotia melyn. Nôl i llynedd, be ddigwyr y cwis hwyl cenedlaethol oedd Pont y Pryr. Diolch i bawb am gystadlu mewn 40 o leoliadau ar draws Cymru. A diolch i Radio Cymru am y cyhoeddusrwydd. Bu cystadlu gwych yn y ffeiriad. Y buddigwyr ydoedd Corach, Gonc neu Goblin, Einir Ratri, Llanafan, Adur Nwal Nadoligaidd, Margaret Jones, Tregarth, Crefft, Papur Mache, Niawyn Davies, Bro Tryweryn, a choginio unrhyw bwdin addas ar gyfer y Nadolig, Nen Davies, Bro Tryweryn. Cynhaliwyd 3 ceinior llywydd, gyda Bethan yn mynd i Nant Ddu yng Nghwmni Mair Thomas Evans, yna gwesty'r Celt yng Nghaernarfon gyda Dylan Cernyw, yn diddanu a'r cinio olaf yn Cri Glas gyda Robert Arwyn. Diolch i chi gyd am gefnogi. Cynhaliwyd cwrs crefft y gogledd yn Corwen a chafwyd hwyl ar wneud gorchuddion lamp, cyfle i greu broets a chreu llun gyda defnydd a phwythau. Roedd yn ddiwrnod hwyliog a chofiadwy. Roedd prosiect Einor ein llywydd llynedd wedi derbyn ymateb anhygoel, sef casglu a gwerthu sgarffiau a mwclis i godi arian i apel Ambulance Awyr Cymru. Erbyn y diwedd, cyflwydwyd dros 26,000 llongyfarchiadau mawr i chi Einor, a diolch am fod mor greadigol gyda siop pop-up, ffeiriau, sioe ffasiwn a llu o digwyddiadau. Erbyn hyn, mae positifrwydd pinc mewn digwyddiadau amrywiol gan y clybiau canghennau a ranbarthau yn y gwyliau cenedlaethol ac yn wir yma heddiw. Mae cydweithio gyda ymchwil Canser Cymru yn brofiad sy'n gwneud i rywun ystyried pwysigrwydd gwaith ymchwil gan fod yr ystadegau 1 ym mhob 2 yn reit frawychus. Diolchwn i chi gyd am eich caredigrwydd, a hyd yma fe godwyd 36,587 a 29 ceiniog.
fawr, y Medi Tachwedd Mawr Tamai, a diolchwn i Llunos Penfold, Angharad Rhys a Meryl a'r holl tîm sy'n sicrhau llwyddiant nid yn unig y cylchgrawn, ond y podlediadau a'r copïau i lyfrau llafar Cymru. Diolch arbennig hefyd i'r hysbysebwyr ac i gyngor llyfrau Cymru. Cynhaliwyd amrywiaeth eang o gyfarfodydd Zoom cenedlaethol gan gynnwys Meinir Hathren Brownies, Brian Bowen Davies, Comisiynydd Pobol Hŷn, Cracker Nadolig, Kevin Burgess, Llunos Griffin, Celf a Heddwch, Eirian Evans, Shiatsu, Gwenllian Beinon, Celf, Dathlu Diwrnod Ryngwladol y Merched a Diwrnod y Llyfr, Mari Elin William, ac Angharad Rhys. Bydd arpariaeth ar y cyfryngau cymdeithasol o luniau ac anghennau a chlybiau a'r rhanbarthau yn fodd o roi cipolwg ar weithgareddau mudiad. Cofiwch anfon nhw fewn ato ni. Ni sy'n gyfrifol am gofer Gwenllian yn Sentringham ar garreg ar yr Wyddfa, a diolchwn i'r aelodau sy'n ymweld â glanhau y thacluso yn reolaidd. Fel rhan o brosiect Heddwch Nain Mangi, mae yn braf i weld arddangosfa barhaol o real heddwch yn y Llyfrgell Cenedlaethol. Diolchwn i bawb sydd yn hael iawn tuag at ein elusen, gan gynnwys y nawdd a dderbynion o grantiau, gan gynnwys Llywodraeth Cymru, Cyngor Llyfrau, y Loteri Genedlaethol, Cymru Creadigol, Cyngor Sir Ceredigion, Cyngor Tref Aberystwyth, y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, Ymddiriedolaeth Gwendolyn a Margaret Davies, a hefyd y rhoddion a dderbynion gan aelodau. Ymfalchiwn yn y ffaith bod aelodau yn gwirfoddoli ar amryw o brosiectau. Rhoi bwyd i'r banciau bwyd, rhoi roddion i gylchoedd meithrin, prosiect dementia, gwneud picar y maen i ffoeduriaid, cyfnogi y papurau bro ac eisteddfodau lleol, i enwi dim ond rhai. Diolch o galon i chi. Mae Bethan yn ysgrifennu yn fusol i'r Cymro a finne yn ysgrifennu yn fusol i gylchgrawn y tir ac erbyn hyn hefyd i gylchgrawn yr Enfys. Diolch o galon i holl aelodau staff a swyddogion cenedlaethol sydd wedi bod mor weithgar dros y flwyddyn. Diolch i'r aelodau sydd yn cynorthwyo i siaradwyr newydd a prynhawn yma fe gan gyfle i werthfawrogi eu cyfraniad yn fawr. Diolch hefyd am bartneriaethau amrywiol a difyr iawn sy'n rhoi cyfle i ni gydweithio. Diolch i bawb sydd yn trefnu teithiau cerdded ac sy'n cynnal clybiau darllen llwyddiannus ar draws Cymru. Felly, gyda hynny o eiriau, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cefnogaeth, a diolch am sicrhau cynnydd yn yr aelodaeth eleni. Yn y darn yma, i ni newid yr agenda ychydig bach, felly ni ddim yn mynd mlaen i wobr Patagonia, i ni mynd mlaen y darn sy'n dilyn. Symudwn ni mlaen nesaf, gwabrwyo buddigwyr cynnydd aelodau. Cynnydd y de, caniau clwb, cynnydd aelodau 2025-26, yn y de, cyntaf, Peniel Caerfyrddin, 10 aelod. Yn ail, Llundain Ceredigion, 9 aelod. Llydydd, Mynach Arcil Ceredigion, 7 aelod. Gallwch chi ddim yn trwyddo nhw'n gyd, allan ni'r cymeradwyo nhw'n gyd o'r diwedd i man spel. Bedwerydd,
Clwb Gwawr Llanllwni Caerfyrddin 6 aelod. Pedwerydd Pumsaint Caerfyrddin 6 aelod. Pedwerydd eto Clwb Gwawr Clydau Penfro 6 aelod. Pumed Cylchymwnt Ceredigion 5 aelod. Pumed y Bontfaen y De Ddwyrain 5 aelod. Chweched Llandidog Penfro 4 aelod. Chweched y Bryniau Ceredigion 4 aelod. Chweched yr Hafod Ceredigion 4 aelod. Chweched Clwb Gwawr Cylchcennin Ceredigion 4 aelod. Chweched Llanybydder Ceredigion 4 aelod. Chweched Hedi Gwyn ar Gaf Caerfyrddin 4 aelod. Llongyfarchiadau am ail sefydlu y clwb gyda 15 aelod. Clwb Gwawr Meilog yn derbyn tysysgrif arbennig am ail sefydlu a chroesawu 15 aelod. Os daw pawb ymlaen felly o'r de. Os newch chi gyd ymlaen o'r de, cynrychiolwyr o'r canghennau, neu i dderbyn yr tysysgrifau, os gwelwch yn dda. Llymden, Mynach, Clwb Gwawr Llanllwni, Cangen Pinsent, Clwb Gwawr Clyder, Cylchymwnt, Bontfaen, Llandidog, y Bryniau, yr Hafod, Cylchcennin, Llanybydder, a Hendi Gwyn ar Gaf. Dwi'n gwybod beth i gwybod. Gynnon ni ragor yn cynrychioli'r de. Clwb Gwawr Merched Meirionydd, 9 aelod. Yn ail Glantwymin Maldwyn Powys, 6 aelod. Yn ail Corwen Glyn Meilor, 6 aelod. Trydydd Bethel Arfon, 5 aelod. Pedwerydd y Wyddgrug Glyn Meilor, 4 aelod. Pedwerydd Penros Garnedd Arfon, 4 aelod. Pedwerydd Llanrug Arfon, 4 aelod. Os nid cynrychiolwyr ddod ymlaen os gwelwch yn dda. Neu os oes llywydd o'r math yma?
Diolch yn fawr iawn. Symudwn ni mlaen de. Materion y drafodwyd gan y Pwyllgor Lliwio. Mae yna amryw o faterion wedi cael eu trafod yn ystod y flwyddyn, ond nid oes angen pleidleisio ar yr un ohonynt. Felly symudwn ymlaen i orchwyn proseris arall. Gwobrwyo'r gangen a'r Clwb Gwawr am gyflwyno tal aelodaeth a'r rhaglen mewn amser. Llongyfarchiadau enfawr canlynol a fi'n ffodus iawn o gael eu henwau wedi tynnu allan o focs yn ddiweddar. Y gangen a'r clwb wedi cyflwyno eu tal aelodaeth a raglen cyn y dyddiad cau. Llongyfarchiadau felly i Cangen Corwen, Rhanbarth Glynmeilor, Clwb Gwawr Llanfynydd, Rhanbarth Caerfyrddin. Ac os gael ofyn i Bethan Jones Parry a Betty Wyn James i ddod ymlaen i draddodi y feirniadaeth ar gyfer buddigwyr y rhaglen orau. Dwi'n sicr bod y ddwy wedi mwynhau chwilota trwy bob un o'r rhaglenni difyr a ddaeth i lawr. Gyfynnwn i Betty Wyn James draddodi'r feirniadaeth a cofiwch yn y gampfa ar ôl cino bydd modd gweld y rhaglenni i gyd sydd wedi dod i'r bryd. Wel, roedd ti Bethan y fyne oedd cael feirniadu'r rhaglenni. Pan fath angharad o'r pentwr i mi, roedden nhw'n gwybod bod tasg anodd o'n blaenau gyda chymed o amrywiaeth. Roedden ni'n edrych am 3 peth. Yn gyntaf, diwyd y rhaglen, rhywbeth byddai'n denu, yn lliwgar gyda lluniau felly, ac roedd yna rai gwahanol, megis marc llyfr, un wedi plygu ac agor lan yn bert, ac un oedd yn hygyrch iawn, gyda fersiwn print bras i'r rhai ar nam ar ei golwg, a chopi o'r raglen y tymor i'w rhoi ar wal y gegin i'r rhai efallai sydd yn mynd ychydig bach yn anghofus. Yn ail, chwilo am y gwybodaeth. Enghraifft, roedd ambell i'r raglen a llun o swyddogion arni, a fydda'n helpu aelodau newydd yn nabod y swyddogion, rhai a hanes y gangen, gwybodaeth am ddigwyddiadau cenedlaethol ac yn y blaen. Ac yn drydydd, o'n i'n chwilo ar cynnwys rhaglen y tymor, a chawson ni amrywiaeth fan hyn, a llawer o syniadau i'w defnyddio yn y gynhenau ni. Felly difyr iawn oedd i darllen. Felly, fel hyn rydyn ni wedi dyfarnu eleni. Yn gyntaf, bro petheuliog o Rhanbarth Maldwyn. Yn gydrodd ail, genod llan o Arfon, a
Cangen Cadr Caerfyrddin. Ac yn trydydd, Cangen Llansannan o Ranbarth Colwyn, arbennig o De Ddwyrain. Diolch galon i'r dwy, dwi'n siŵr bod chi wedi mwynhau'r profiad. Os gewn ni gynrychiolydd felly o bro cyfeiliog i ddod ymlaen i gasglu y wobr. Arbennig. Doi yn un, sef mae dwy yn un rhaglen, mae doi, mae'na'r cyntaf yna i fi. Ac yn ail wedyn, os gallwn ni ofyn ar Clwb Gwawr Gaynor Llanarfon a Cangen Pencadr am bach gyfyrddin i ddod ymlaen, a wedyn Cangen Llansannan a Cangen y Fenni i ddod ymlaen. Cofiwch bod modd gweld cynnwys bob un rhaglen yng Nghymru sy'n cyrraedd y swyddfa ar wefan Merched y Wawr. Gallwch chi chwilota yn pob un cangen a clwb trwy fynd ar y wefan, mynd i'r cangen i'r clwb a gweld beth yw'r rhaglen y flwyddyn. Felly mae ffordd o ddim ddwy'n syniadau, rhannu syniadau yn effeithiol a cael eich ysbrydoli gan beth mae bobl eraill yn gwneud. Ond mae fe'n ffordd dda iawn o weld beth sy'n digwydd yn ymwedig yn eich ardal leol o bosib pan ych chi'n gweithio cael un siaradwyr neu ddifannwyr. Os rwy'n o'r Llansannan yma, neu rwy'n yn gallu mynd â eitem Llansannan? O, haf. Na, mae haf gyda'r chwaraeon. Mae 'na adegau o'r flwyddyn lle cael gyfle i werthfawrogi gwaith celf a llenyddiaeth ein aelodau. A hoffwn o'n gyfarch y canlynol am greu cardiau nadolig a cynullion gwerth chweil. Galwaf ar y canlynol i ddod ymlaen i dderbyn ei gwobrau, sef 2 becyn o gardiau, mat diod ac 20 pint. Ar gyfer cynullion y cardiau nadolig, llongyfarchiadau i Megan Richards fel un fach ar Cylch Ceredigion, Myfanwy Roberts, Carmel Aberconwy a Liz Rowlands, Bodwrog Môn. A wedyn, mae rhaid cael pennill tu fewn, ond mae rhaid cael llun tu allan y gerdir. Felly, newn ni mlaen
gweithredu yn y Dolig. Tro yma, mae'r wobrau yn mynd i Lon Owen, Cangen y Felin, y Deddwyrain, Grace Burt, Cangen Abertawe, Gorllewin Morgannwg, Marilyn Evans, Cangen Peniel, Caerfyrddin, a Morwenna Lansley, Cangen y Bermo, Meirionydd. Cangen y Bermo, rhywun yn lle dod i gasglu yn Morwenna? Oes, gwych, diolch yn fawr i chi. Mae Morwenna wedi ymddiheurio fi'n methu bod yma heddi. Felly, newn ni mlaen yn awr i wobrwyo be ddigwyr cwis hwyl cenedlaethol Mercher y Wawr. Llongyfarchiadau mawr iawn i bawb a gystadlodd yn y cwis hwyl cenedlaethol. A diolch i BBF, Radio Cymru am ei cydweithrediad. Dyma rhai a ddaeth i'r brig ar draws Cymru. Yn gyntaf, Cangen Pontypridd, Menna Thomas, Gwerfyl Thomas, Dilys Davies a Delyth Davies. Rhanbarth y Deddwyrain. Maen nhw'n ymddiheurio, maen nhw'n hwyl Ponty heddi, felly dyn nhw ddim gyda ni heddi, ond maen nhw'n ymddiheurio, ond os rhywun yma sy'n medru dod ymlaen i dderbyn y gofod ar ei rhan nhw, Jill, bendigedig. Wedyn, i ni symud yn ail, a fi'n credu falle byddwch chi'n nabod un o aelodau'r tîm yn y fan hyn, i ni'n galw ar Cangen Penrhyn Coch Ceredigion, sef Miriam Garrett, Glenys Morgan, Eleri James a Wendy Reynolds, Rhanbarth Ceredigion. Llongyfarchiadau i Pontypridd yn gyntaf, i Penrhyn Coch yn ail, a nawr i ni'n symud i'r cyfartal drydydd. Datglwm a chwbl am y dal cyfartal, dyn ni cofiwch. Felly, yn gydradd drydydd, mae Cangen Caernarfon, sef Carys Owen, Helen Gwyn, Anwen a Maggie Roberts, Rhanbarth Arfon. A hefyd, Cangen Cwm Cymru, sef Sian Griffiths, Rhian Hughes, Gwyneth Davies a Caroline Turner, Rhanbarth y Deddwyrain. Felly, os gewn ni rhywun o Cangen Caernarfon a Cangen Cwm Cymru i ddod ymlaen. Odyn, Caernarfon a Cwm Cymru? Ie, odyn nhw'n ymlaen. Dwi yn ymddiheurio bod Gwobr Patagonia yn cael ei daflu di ddiwedd y cyfarfod. Mae
un o'r buddigwyr yn brysur yn chwarae un o'r chwaraeon, a ni'n disgwyl bydd dychwelyd unrhyw Felly, un o'r gorchwilion pleserus yn awr ydyw derbyn gwahoddiad i'r gwyliau cenedlaethol, a braf ydyw gwahodd y beder yma i'r llwyfan. A ran Steddfod yr Urdd, Sian Arwel Davies, Trywydd Rhanbarth Môn, Sioe Frenhinol Cymru, Jane Morgan, Swyddog Datblygu Rhanbarth Gyfyrddin, Eisteddfod Genedlaethol y Garreg Glas, Ann Morris, Llywydd Rhanbarth Penfro, a'r penwythnos preswyl, Catherine Hughes, Llywydd Rhanbarth Ceredigion. A mae'r rhan mwyaf eisiau ni gweld Jane hefyd, Jane sydd wedi bod yn gyfrifol am y parcio ar y maes parcio. Mae'n rhaid dweud mae'n daclus iawn eto, Jane. Felly, newn ni ofyn i Sian Arwel Davies ddod yn gyntaf. Diolch yn awr am y cyfle i gwahodd chi Steddfod yr Urdd ar Ynys Môn. Da ni wedi am gylchynydd efo dŵr, wrth gwrs, a fennau a'r môr, ac erbyn hyn mae yr ynys ei hun yn llawn o dri lliw, coch, gwyn a gwyrdd. Mae pwyllgor wedi bod yn brysur yn paratoi, mae'r cyllid yn ei le, ac erbyn diwadd bori, mi fydd arddangosfa Rhanbarth Môn i fyny yn y babell. Felly, da ni'n edrych ymlaen i'ch croesawu chi. Mae'r bont Menau heddiw ar gael tan 6 o'r gloch heno, ond da ni'n gobeithio fydd chi'n gallu dod yn eitha hwyr dros y ddwy bont i'r Steddfod a fwy awyr mewn chydig amser yn y byd ar blynedd nesaf mawr ac yna sôn am drydydd bont. Felly, siwrna hwylu sydd i gyd, a da ni'n edrych ymlaen mynd gyda'r groeso cynnar, a llai ddim sicrhau be fydd y tywydd, ond mi allai sicrhau chi gewch chi groeso gwresog beth bynnag fydd y tywydd. Edrych ymlaen i'ch cyfarfod chi a'ch croesawu chi. Fe fydd croeso cynnes llawn positifrwydd pinc yn aros amdanoch yn Llanelwedd eleni. Dewch yn lli i'r sioe fawr, lle fydd y baned yn cael ei weini mewn cwpanau pinc, raffl gyda gobrau godidog, ategolion ar werth a llawer iawn mwy. Carwn diolch yn fawr iawn i'r Loteri Genedlaethol sydd wedi noddi ein stondin. Hefyd, yma bydd y gwisgoedd arbennig yn cael ei arddangos, a diolch i bob un ohonoch sydd wedi bod yn creu'r blodau bendigedig. Fe bydd cystadleuaeth Radi Thomas yn las, a'r blodau ar y thema adlewyrchiad. Hefyd, bydd Donald Morgan yn gwneud trefniadau ar y thema positifrwydd pinc. A bydd hyn yn digwydd yn y disgybor pentref Garwriaeth am 4 o'r gloch ar y prynawn dydd Mawrth. Edrychaf ymlaen at weld chi gyd yn y sioe rhwng yr 20 a'r 30 ar 20 o Orffennaf, a gobeithio fydd yr rhain yn tywynnu arno. Mae'n bleser gen i'ch gwahodd i Eisteddfod y Garreg Glas yn Sir Benfro ym mis Awst. Mae safle hyfryd a chyfleus yn Llantrwd, ychydig i'r de o Aberteifi, tref Eisteddfod yr Arglwydd Rhys, yr Eisteddfod gyntaf, ac yn haliwyd yn 1986, sef 850 o flynyddoedd yn ôl. Bydd y croeso trwy'n galon arferol yn eich disgwyl ym Mhabell Merched y Waw, a bydd sawl gweithgarwch yn ystod yr wythnos, gan gynnwys blasu bwydydd yr ardal ac wrth gwrs ein cyflwyniad yn y babell len. Cyflwyniad cyffroes teimladwy sy'n gynnwys gorffon a'r lledd. Rydym yn mwynhau'r ymarferion yn fawr ac yn edrych ymlaen i rannu'r storiau gyda chi. Ar ran Rhanbarth Penfro,
Hoffwn ddiolch yn fawr I ganghennau De Ceredigion a Gorllewin Caerfyrddin am eu parodrwydd I gydweithio ni I sicrhau llwyddiant i'r Eisteddfod. A mae hwn yn mynd yn step to nawr. Trio dibynnu ar dechnoleg. Ond diolch yn fawr iawn I chi ferched Gyfyrddin a Cheredigion. Mae'n bleser I gydweithio chi a ni yn wir ddiolchgar. Felly dewch yn lli i'r Eisteddfod, dewch yn lli i'r babell, eto wrth gwrs babell pinc, a gwisgwch y pinc, ond falle cymaint i'r gormod neu byddwch chi'n diflannu yn y ffein y bwrdd a'r cwpaner. A troeso cynnes iawn I chi, a gobeithio hefyd gewch chi gyfle I grwydro, Sir a ardaloedd hyfryd Sir Aberteifi a Gyfyrddin. Dwi'n mlaen eich gweld chi gyd. Diolch yn fawr. Wel, bore da I chi gyd. Pleser i'w gael eich croesawu i'r penwythnos preswyl yn Aberystwyth yn mis Medi. Dewch i'r coleg ger y lli, lle byddwn yn aros yn y tai a'r fferm Penglais, yn gwledda, yn tamau da, ac yn mwynhau yn y ddarddithfa nos Wener a bore Sul. Nos Wener, bydd Côr Abiec yn ei diganu. Dydd Sadwrn, cael cyfleoedd anhygoel yn y Llyfrgell Genedlaethol yng nghwmni Morfydd Bevan, Nia Daniel a Mari Elin, I wrando a chrwydro, I ddysgu a gwylio, gyda rhai o arbenigwyr Cymru. Trefnir adloniad nos Sadwrn gan bobl ifanc y Fro. Bore Sul, byddwn cael ei swyno gan arddangosfa Cefin a'i flodau. Andrew yn sôn am bwysigrwydd diemwntau, drama a llawer iawn mwy. Bydd positifrwydd pinc yn amlwg yn parhau, ond I ychwanegu at y cyffro, byddwn yn cychwyn y dathliadau diemwnt. Felly, edrychwn ymlaen at gael eich cwmni, bydd croeso cynnes y cardis yn eich disgwyl. Diolch. Mae'n mynd I fod yn haf prysur. Fi no. Diolch yn fawr iawn am eich geiriau caredig. Nawr, symudwn ni nôl nawr I gyflwyno gwobr Patagonia. A mae'r erthygl orau yn Hilfrawn y Wawr, galwaf ar y golygyddion Llunos Penffordd yng Ngharad Rhys a Meryl Davies. Y pedwar idyn sef Haf, Hydref, Gaeaf a Gwanwyn sydd wedi'i beirniadu gan y beirniad yr archdderwyr a'r athro Mary Topwood. Yn ymuno gyda ni prynhawn yma I roi anerchiad am 2 o'r gloch, fe wna I draddodi ei feirniadaeth chi. Diolch am gasgliad arbennig o erthyglau mewn 4 rhifyn llawn doc a chofiadwy iawn. Rwy'n teimlo'n gyfoethog ar ôl dysgu am bob math o bethau diddorol drwy bore'r tudalennau. Yn bwysicach efallai, rwy'n teimlo'n llawn hyder a balchder am fod cymaint o'n cyd-gymreisi, os oes y fath air, yn cyflawni cymaint. O rawlio I goginio,
o greu celfyddyd i rannu cynghorion. Mae'r wawr heb os yn parhau hen linach arloesol y cylchgrynnau i ferched Cymru a theilyngdod a blaengaredd. Mae'r colofnau cyson yn taro deuddeg bob tro ar eitemau nodwedd yn ddifyr. Cefais ysbrydoli gan erthigol Eirlys Jones, fi ac MND, am sobri gan waith Eirian Dafydd a'i difodiant ein dyfodol. Pleser wedyn oedd dysgu am froedd rhai o'r cynhennau lleol ac am waith digon y llywyddion wrth i'r wawr goffau un ac wrth un arall basio'r awennau at y nesaf. Tasg anodd iawn fi dewis a dethol cyntaf, ail a thrydydd. Ond ar ôl cryn bwyso a mesur ac yn mwyn ceisio adlewyrchu amrywiaeth yr arlwy, dyma gynnig y tri hyn. Cyntaf, fy mywyd mewn teithio a gweithio tramor, Caroline Adams, Clwb Gwawr Clydau, Gaeaf 2025, am yr ysbrydoliaeth a'r dycnwch, ac am y nodyn llawn gobaith yn y clo. Ail, o'r rhosydd, Rhian Davies, Cangen Rhywlas, Hydref 2025, am gyflawni gweledigaeth mewn maes na fyddwn ni'n gwybod lle mae dechrau arni. Trydydd, mam fach, gormod o heirn yn tan, Enfys Hatcher, Gwanwyn 2025, am ddweud calon y gwir, am y hiwmor ac am y gerdd. Felly, y canlyniadau yw, y cyntaf yn mynd i Caroline Adams, Clwb Gwawr Clydau, Rhanbarth Penfro. Yr ail yn mynd i Rhian Davies, Cangen Rhywlas, Rhanbarth Glyn Meilor. A'r trydydd wobr yn mynd i Enfys Hatcher, Cangen yr Hafod, Rhanbarth Ceredigion. Dwi'n siŵr yn hoffech i fi ddiolch i Mererid Hopwood am y feirniadaeth arbennig, a cofiwch fod yma am 2 o'r gloch i ryndo ar ei hareth. Yn anffodus, mae Caroline Adams dal yn chwarae dartiau. Felly fe geith Mererid Hopwood y pleser o gyflwyno'r wobr iddi hi yn hawla. Ond dwi'n deall bod Rhian Davies yma. A mae Rhian hefyd y cyfnod prysur iawn o'i blaen i, mae'n weithgar tu hwnt, Dasteddfod Maldwyn Meirionnydd. Os rhywun yma i gasglu a lan Enfys Hatcher, Catherine, lyflu. Mae Enfys hefyd yn ymddiheuro, mae un o drefnwyr Tregarroc. Felly mae yn Tregaron heddi, yna ble mae Catherine yn diflannu nesaf hefyd. Elsie, gewn ni ofyn i chi fynd wrth y piano? Wedi gofio os unrhyw un ag unrhyw fater arall. Sy'n bron yn eidio dros y darn bach yna. Cofiwch felly ddychwelyd yma am 2 o'r gloch pnawn yma i glywed yr archferwyr ni a'r athro Mererid Hopwood yn rhoi y sgwrs. Ond os gewn ni gyd cael codi a canu can mudiad. Be
Diolch i chi gyd am ymuno. Cofiwch ddod nôl ato ni am 2 o'r gloch pnawn yma.
Reit, cychwynnwn ni ar ein ail hanner y diwrnod. Cyn bod ni'n dechrau'n swyddogol, mae gyda fi weithgarydd bach pleserus iawn i wneud nawr. Mae yna un aelod o staff y mudiad yn mynd ar ei hwyliau bach, ond ar hwyliau mamolaeth. Rhaid i ni ddangos ein gwerthfawrogiad a diolch i angharad, ein tecu, ein IT whiz sydd â ni a mae'n mor effeithiol, cadw'r wetlifyr, y gwefan, datrys unrhyw broblem mae Tygwen yn cael ar y ffôn ac unrhyw beth arall. Ac arall, mae gyda ni rhywbeth bach i ti. A fi'n gobeithio fydd di yn gwario fe'n ddoe, felly di wario fe gyd ar dynan os ti moyn. Ond na, dymunwn popeth da i ti, yn gwybod bod yr un bach. Mae'n digwydd yn y teulu Covid, mae'r ferch yn disgwyl, ond mae'n arad yn disgwyl fynta. Ond ni'n edrych mlaen i glywed y newyddion da. Os eich chi i ddod, i cael cyflwyno just rob. Ti'n gwybod beth, gael nawr y ti? Pleser mawr sydd gen i nawr i groesawu a chyflwyno ein gwestai gwadd heddiw. Rydym yn freintiedig i gael cwmni'r athro ar archtherwydd Myrherid Hopwood, sydd yn wyneb digon cyfarwydd i ni gyd. Mae Myrherid yn un o leisiau mwyaf dylanwadol Cymru ym maes llenyddiaeth, addysg a diwylliant Cymraeg. Mae hi'n athro'r Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd ym Mhrifysgol Aberystwyth, ac mae wedi cyfrannu'n helaeth at fywyd diwylliannol Cymru trwy ei gwaith fel bardd, awdur, darlithydd a chelfyddiaeth. Yn 2001, hi oedd y
fenyw gyntaf erioed i ennill y gadair Eisteddfod Genedlaethol. Ac ers hynny mae wedi ennill y goron a'r fedal ryddiaith hefyd. Camp unigryw sy'n tystio ei ehangder ei dawn. Mae chyfrolau barddoniaeth a'i gwaith creadigol wedi ennill nifer o anrydeddau gan gynnwys llyfr y flwyddyn. Ers 2024 mae Mererid wedi gwasanaethu fel archdderwydd Cymru, gan arwain gorsedd y beirdd ac ysbrydoli cenhedlaeth newydd i werthfawrogi'r Gymraeg a'i traddodiadau fyw. Nawr, dyma bach o wybodaeth teulu i chi. Iddi gael ei magu yng Nghaerdydd, mae ei theulu o Bontiago, Sir Benfro. Ar ochr ei mam. Ar ochr ei thad, mae ei gwreiddiau yn agos iawn at safle'r Steddfod y Garreg Glas, os ydych chi'n gwybod. Cyn i Mererid gwrdd â Mr Hopwood, ei chyfenw oedd Davies. Yr un Davies a dwi wedi prodi mewn iddo. Mae Meredydd a John y Gŵr a fyddwy chwaer yng Nghyfraith wrth gwrs yn rhannu'r hen fam gur. Sef beth o'n nhw'n galw ddi oedd hen fam gur hysterics. Mae Mererid o hyd yn gefnogol iawn i fudiad Merched y Wawr. Mi oedd hi gyda ni yn penwythnos preswyl yn Gaerdydd, a gai ddiolch eto iddi am ei chyfraniad hael tuag at fy eiseg yn dilyn gwerthiad o'r gyfrol Mai. Rydym yn hynod o ddiolchgar ei bod yn cytuno i fod gyda ni heddiw ac edrychwn ymlaen yn fawr ar wrando ar ei enerchiad. Croeso cynnes iawn i chi Mererid. Diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad i gael dod yma. Cofies i'r sgarf binc, o bydd anghofies i os ble o'ch chi'n cwrdd. A landes i yn Glan Twymyn yn deud i dod am chwarter i ddau, yn meddwl na neis, mae chwarter awr fasol i nawr i dynnu anadl. A wedyn meddwl, siw mae Merched y Wawr wedi mynd lawr. Sim lot o neb wedi troi lan i'r diwrnod mawr nhw, a ffwrdd o Tegwen a wedi, ti di mynd rybell, dyna nôl. Felly nôl a fi, a dwi'n ymddeheiro am hynny yn fawr. Mae'r Steddfod ar y Brains, mae hwnna mae'n siŵr yn iawn. Wel, helo, chi sy'n neud? Iawn, wel ie. Wrth gwrs mae yna cysylltiad agos rhwng yr orsedd, wedwn ni, a Merched y Wawr. Mae dim ond dweud yr enw Sonia Bowen y dweud y cwbl, a dwi'n gwybod y byddwch chi yn dathru flwyddyn nesaf 30 mlynedd o fodolaeth. A Sonia wedi rhoi yr hwb cyntaf yna i'r fath fudiad. Hithe wedyn a'i gŵr Geraint Bowen, cyn archferwydd, yn ysgrifennu llyfr am hanes yr orsedd. A fydda ni nôl at hwnna mewn eiliad falle, achos mae'n mudiadau a chymdeithasau mor bwysig yn dyn nhw. Dyna beth sydd yn gallu'n diffinio ni fel pobl. A beth sy'n nodedig am Sonia Bowen, wrth gwrs, yw bod hi wedi dod o Loegr. Wedi dod ata ni i astudio Ffrangeg ym Mhrifysgol Bangor. A'i hunan gofiant fy mhobol i yw eich pobol chi, neu ffordd arall eich pobol chi yw fy mhobol i, yn dweud cymaint, yn dyfa. I ni gyd yn perthyn i'n gilydd yn y bôn. A dyna beth sy'n mor hyfryd am y gair Cymru. Pan bydden ni'n edrych yn y geiriadur o dan y gair Cymru, y geiriadur Cymraeg Saesneg, fydden ni wrth gwrs yn cael y gair Wales. Ond ydy Wales ddim yr un peth a'r gair Cymru. Mae Wales yn dod o'r ryw air y cafodd ei roi arna ni gan y bobl oedd ar fin yn compro ni. A mae yna Waleses eraill yn y byd. Mae'r Waliser yn yswistir a'r Faloniaid yn Wlad Belg. Chynna draw fy
Mothers, os licech chi. Beth am Cymru te? Wel, mae Cymru yn dod o ddwy elfen. Com, yn golygu ar y cyd, a bro, yn golygu darn o dir. Falle hyd yn oed darn o dir ar yr ymylon. Margins o bosib. Ond ta waith am hynny, o roi'r ddwy elfen at ei gilydd, mae'r gair Cymru yn dweud wrthyn ni mae pobl sy'n siario yr un darn o dir i ni. A dwi wrth fy modd gyda'r syniad hwnnw. Does dim gwahaniaeth os ych chi wedi dod fan hyn o Surrey neu o Syria i chi yma nawr ac yn rhannu'r darn hwn o dir gyda ni. Ac mae'n wir i ddweud Bethan, mae wreiddiau yn ddwfwn iawn yng Nghymru, yn ddwfwn iawn yn Sir Benfro, mor ddwfwn, nes dwi'n meddwl weithio mod i'n lwcus bod dim cynffon a doi ben. Beth yn tu hwnt o ddiflas, a dwi wedi chwilio yn yr ache yn deheu am weld rhywbeth diddorol. Rhywun wedi dod o rwle heb law Sir Benfro, ond dwi ddim yna yn anffodus iawn. Ta waith am hynny, dyw hwnna'n neud fi ddim tymed yn fwy o Gymraes na rhywun sydd wedi dod yma ddoi, os yw nhw'n dymuno bod yn Gymru. A dyna mae rhaid i gofio, a dwi'n meddwl bod hi'n iawn i ddweud, bod yna bobl yn dysgu Cymraeg yn dod i gael y seremoni ar ôl ychydig eiriau yma. Wel, diolch i chi. I chi'n Gymru, os ych chi'n dymuno fod yn Gymru ac i ni yn eich cofleidio chi fel y mae'r enw Cymru yn ei wneud. Diolch o galon i bawb sydd yn dod ata ni i ddysgu'r Gymraeg. Wel nawr te, roeddwn ni Sadwrn diwetha yn yr union sir yma, draw yn Llanidloes, yn cyhoeddi Eisteddfod Glantwni. Dyna pam es i Glantwni, ond i flwyddyn yn gynnar. Ac wrth gwrs o'n i'n nodi bryd hynny hefyd ein bod ni ar drothwyon llawer digwyddiad bwysig. 850 o flynyddoedd ers cofnodi'r Steddfod gyntaf. 2 ganmlwyddiant ers marw Iolo Morgannwg, y sawl wedi dychmygu'r orsedd yn y lle cyntaf. Ac o'n i'n cwrdd â Dydd Sadwrn. Dydd Gwener o'n nhw'n cyfri'r pleidleisiau yn yr etholiad. Doeddwn i ddim yn gwybod Dydd Sadwrn pwy fydde y prif weinidog newydd. Ond fi es i ddigon hir i gynnig ambell air o gyngor ac heb gwylydd hoffwn i ailadrodd hwnna. Ond fe hoffwn i ddweud hefyd bod yna rhywbeth arall wedi digwydd, a falle Bethan bod chi ddim yn gwybod hyn yn hanes yn heili ers Dydd Sadwrn diwetha a heddiw. Sef hyn, mae newydd y roi wedi'n gadael ni. Dydy hwnna ddim yn drasig, oedd e'n gan mlwydd on. Ond mae'n drist yr un modd. Ond meddyliwch chi am hyn ac o'n i'n pwslo am hyn ar y ffordd lan yma. 100 mlynedd. Ganrif yn ôl, pwy fydde di meddwl y bydde'r un abiorwerth yn cynrychioli Plaid Cymru yn y Senedd, yng Nghaerdydd. Ganrif yn ôl, pwy fydde di meddwl fod gyda ni Senedd yng Nghaerdydd. Ganrif yn ôl, pwy fydde di meddwl yn 1926 y bydde ni digon dwl a ni'n newydd o dallan o un rhyfel byd i fynd i mewn ar ein pennau i ail ryfel byd. Oes bod yna bethau da wedi digwydd mewn canrif, pethau all ni ddim byth fod wedi dychmygu, ond mae yna bethau gwirion a gwael hefyd. A dyna pam mae cael dod ata chi fan hyn, at Ferched y Wawr, yn fath destun llawenydd, oherwydd i chi yn cynrychioli gobaith. Dych chi'n teimlo yn obeithio? Faint o'n ni sydd wedi cofio gwisgo big o i chi hyd yn oed yn eich siwrs big? Rhaid i rywun i ni cael o'n hedfan. Hyfryd iawn. Ond gael ofyn i chi, os gwelwch yn dda, i edrych ar y person sy'n eistedd nesaf da chi nawr a dweud, gad i ni obeithio. Ewch ati. George Pye yn gofio siarad ei hunan.
mater o groesi bysedd ydy gofal. Nid mater o dweud o hope for the best a Chris Cross yna hi. Mae gobaith, ffrindiau, yn egni, yn rym. A be mae gobaith yn neud yw caniatáu i ni i ddychmygu'r byd gwell, ond hefyd ffeindio'r ffordd o'i gyrraedd e. Dyna be mae pawb sy'n gweledigaeth wedi wneud erioed, gobeithio, bod y bord newydd yna i weld yn bell. Sonia yn sefydlu Merched y Wawr. Plaid Cymru'n cael ei sefydlu, dwi'n yn gwybod beth yw'ch gwleidyddiaeth chi, sdim ots am hynny. Y pwynt yw bod yna rhywun wedi dychmygu rhywbeth a wedi mynd ati i sefydlu fe. Iolo Morgannwg yn mynd ati i sefydlu'r orsedd. A beth i gwerthoedd yr orsedd? 2 froneg wirionedd. Teir mwyalen chwarae teg. Coron dros dro. Cwrdd mewn siap cilch. Nid pyramid, nid rhyw chydig pwysig ar y top a bawb arall ar y gwaelod. Pawb yn gyfartal, ac yn anad dim, cleddyf heddwch. Cleddyf nad yw yn cael gweld golau dydd, nid ei llafn hi. Achos does ddim byd yn rhoi mwy o reswm i ni obeithio na meddwl am y byd heb ryfel y mae rhaid i ni ddal ati i gredu yno. Dwi'n chwilio nawr, achos dwi eisiau darllen cerdd fach sydd yn sôn am y gobaith hwnna. Roedd yn wasys ma'n falle i gael ffeindio fi, a yna yn ganol yr anifendod yna, yn rhywle. Cerdd fer yw i, a chi'n mynd i gael sioc pan glywch i'r teitl, achos y teitl yw E equals MC squared. Faint ohonoch chi fan hyn sydd yn wyddonwyr? Oes na ryw rai yn cofio gwersi ffiseg ble mae hi dal fi. Dwi'n cofio Mr Rhys ffiseg yn hala tamed o ole i fynd trwy Brysen a'r gole'n dod mas fel enfys. Chi'n cofio? Wel, ges i ffit, o'n i'n meddwl bod Mr Rhys yn debyg i ddiw i'r fath raddau nes oedd rhaid i fi ddilyn ffiseg fel lefel O i fi gael bod yn y dosbarth. Wel, ti'n fawr beth, dyma ni'r gerdd. Mae da fi fan hyn yn y llyfr. Reit. Mae'r gerdd o'ch hon yn deillio'r syniad hwnna. Mae grym yw gobaith. Chi'n gweld, oedd yr hen Einstein wedi ffeindio na allwch chi gael gwared ar egni. Y cwbl allwch chi wneud ydy trawsffurfio egni. Diddorol, dy fe? Allwch chi ddim rhoi stop ar egni i trawsffurfio fe, na'r unig beth allwch ni wneud. A wedyn mae dewis yn un oes e, sut i ni moyn defnyddio'n hegni ni? Dyma un ag egni nawr, lle wyt ti? Yn llawn egni. Ti'n dod ata i fan hyn? Sut i ni mynd i drawsffurfio'n hegni ni? Ydy ni eisiau'n hegni ni i fod yn egni anobaith neu'n egni gobaith? Dyna'r dewis sydd gyda ni. Ac mewn ysgol yn Sir Gar, gofynnodd athro i blentyn unwaith. Beth yw hiraeth? Ac ar ôl pwslo sbel, roddodd ei lawr lan a dydde, wel, mae'n neillne bod chi eisiau gweld rhywun, neu bod chi'n gweld eisiau rhywun. Na chi lyflu, ynddo fe? Y gwahanol egni. E equals MC squared. Ac os oes cael, mae agor. Ac os oes pell, mae agos. Ac os oes cell, mae neuad fawr. Ac os oes nos, mae toriad gwawr. Ac os oes anobaith, mae gobaith. Ac os oes ofn, mae dewrder. Ac os oes craith, mae pwythau tyner. Ac os oes diwedd taith, mae hefyd i dechrau. Fel y mae eisiau gweld, os oes, gweld eisiau. Wel, dyna ni, ychydig o obeth i chi, ond nid gyda'n hen eiriau dwi am orffen. Yn hytrach dwi am orffen gyda llinellau o gerdd gan fardd o'r ardal hon i ni'n gweld i hisiau chi yn fawr iawn. Mari Lisa a Nwyl. Ac mae'n chwyth meddwl am yr Eisteddfod yn dod i'r ardal hon heddi. Nes i ddigon ffodus i allu dyfynu un llinell o'i gwaith i o'r Maen Llwg. Licen ni ddarllen yr chwechawd ola o'r soned. Y teitl ydy Ein Teulu Ni. A fel hyn mae'n dweud,
Cyweirio'r bwlch fi'n hanes ni bob tro, ac estyn dwylo yn y llon a'r llef. Cymoni plydd a phren, teilwra bro, gan wybod rhywsut, fel petai wrth yr erf. Nid oes un gwerth i gymunedau'r byd, ond gwerth y pwythau sy'n ein dal yn hyd. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn i Angharad am araith cwbl ond os dwi'n gallu gwneud camgymeriad am ei henw hi, mae hi'n gallu gwneud camgymeriad o flwyddyn am lle mae hi fod. Cofio, na nid yn mama wyt ti, blwyddyn nesaf. Reit, iawn. Ydyn ni'n rôl. Wel, da ni'n mynd yn ôl i'r bora yma rwan, a da ni'n mynd i gael gwybod berniadaeth, geiriau oedd, Mereri Hopwood, ac am bob yr Patagonia. Gai just gyhoeddi unwaith eto, gai ofyn ar gan cyflwyno Gwobyr Patagonia, mae'n erthygl orau yn y wawr, Caroline Adams, Clwb Gwawn Clydau Penfro. Caroline, a ni'n o'r fawr. I chi gael deall pan bod fi'n sefyll yma'n hyn, os na i sefyll yma yma, fyddwch chi'n mynd gweld i. Alla hwnna fod yn fantais, ond nid i fi. Da chi'n dod i mewn? Na ni, tra mae pawb yn cael cyfle eistedd, mae'n braf iawn edrych allan a gweld cymaint o liwiau, ond yn benodol cymaint o binc. Ac o'n i'n gwarchod yr wyres dydd Iau. A fel arfer, mae honno wedi gwisgo ni allan Elsa o Frozen, dyfwydd aner ydy. Ond oedd hi mewn pinc i gyd ac ar beic pinc dydd Iau. A dwi'n dweud, wyt ti mewn pinc fyri? A dwi'n dweud fel hyn, pinc ydy'r gorau. Os da ni'n cael bol ar bod yn positif, a da ni'n dweud pinc ydy'r gorau. Na ni, iawn. Y peth cyntaf da ni am ei wneud rwan yn sesiwn y prynhawn ydy a deud y gwir, mae o'n estyniad o'r hyn oedd Mererin dydi ddeud. Da ni'n mynd i gael seremoni cystadlaethau dysgwyr a da ni'n falch iawn o'i croesawu nhw i gyd yma heddiw a gobeithio bod nhw'n
yn teimlo'r gwres oedd yn dod o groeso yr archferwydd i chi ac yn dyletswy a'n diolch ni fel Cymru i chi fel Cymru hefyd am ddysgu'r iaith. Mae gen i ganlyniadau, ond yn gyntaf, gai ofyn i Olwen Jones. Ddod i'r llwyfan? Di Olwen yma? O, yna ni. Olwen Jones, hyd i llywydd y Pwyllgor Iaith a Gofal. A'r beirniaid am heddiw oedd Felicity Roberts a Jackie Taylor. Yn nhw oedd y beirniaid. A dwi'n deall bod Jackie yn mynd i gyfaddodi. Ie? Mae'n nôl mi. A chi sy'n o, fydd y ddwy yna chi siarad. Iawn, rhaid. Dyna ni. Felly, drosodd i Olwen a chi. Diolch yn fawr. Da ni falch iawn o gweld chi gyd yma, a da ni'n falch iawn o'n dwy feirniad sydd yma hyn o'n blaenau. A dyma ydy cystadlaethau'r dysgwyr, ac yn ffodus iawn mae yna 3 rhan i'r beirniadau fydda ni. Canolfa, y gloewi a'r sylfaen a'r mynediad. A gael ofyn pryd, sylwch dda, o dyma cystadlaethau'r dysgwyr. Pawb o'r dysgwyr dewch ar y llwyfan. Croeso chi ddod ar y llwyfan nawr i gael glywed y beirniadaeth. Beirniadau cystadlaethau dysgwyr ar lefel ganolfan i ddechrau. Roedd yna 5 planhigion wedi cystadlu ac roedd beirniadau gwaith y ddaeth i law yn anodd tu hwnt. Roedd y goreuon yn wych iawn, efo chydig iawn o wallau, ond roedd pob un o'r 25 yn medru defnyddio'r iaith Gymraeg i fyndegu i hunain o'r galon. O'n i'n teimlo i bod hi wir yn braint i gael darllen am y profiadau a teimladau dwys oedd yn cael ei rhannu. Roedd yna lawenydd a chyfaredd yn cael ei rannu yn ogystal. Roedd y testun y bori yn un da hefyd. O'n i'n gallu gweld bod yna lenorion oedd yn llwyddo i roi mewn geiriau y profiadau sydd yn gyffredin i rhan fwyaf ohono ni. Y gohirio tanfori, yr edrych ymlaen a'r ofn neu'r arswydo hyd yn oed. Feddwl am y bore yma. Gair yn byr rwan am yr rhaid fuddugol. Rhodri a Ifan. Mi ysgrifennodd o ddarn hyfryd nad oes dim gwallau ynddo fo. Cerdd sydd yma mewn gwirionedd yn rhoi llais grymus i'n dyheuadau a'n hofnau ni, a hynny mewn creadigaeth hardd a chywrain. Wedyn effros mewn drwy geni. Llwyddodd yr ymgeisydd yma i greu sgwrs naturiol yn ardderchog. Mae'r camgymeriadau'n brin iawn ynddo,
Mae'r cynnwys yn gyfoes a da ni'n cael yn diddannu drwy gydol y darn yn gwrando ar sgwrs ffraeth rhwng y prif gymeriad sydd yn dipyn o strap a chanddo ateb chwil i bob peth a chryw o ffrindiau y mae'n ei galw yn boes. Alaw Eos, nesaf, da ni'n gweld dawn yr artist yma yn cyfleu'r llanw a thrai sydd na mewn bywyd. Mae'n datgelu bob math o bethau bach sydd yn lloni chalon fel penydrau o lawenydd. Mae'n cyfeirio wraig yn y caffi lleol sydd yn ei chyfarch ac wen ac yn gwneud ymarfer ei Chymraeg efo hi yn blesar. Wrth sôn wedyn am yr her o gofio geiriau Cymraeg newydd, wrth orffen ei darn, mae'n dweud gallan nhw bod yn haws i ddychwelyd atyn nhw oherwydd bod pob yfory yn gyfle i ddechrau eto. Gwych de. Lili Wen Fach, darn da efo goriau trawiadol yn yn hasgoffa ni o sut mae sbeinwyr yn ddiar hebol enwog am dweud mamia na am bob peth sef i gael nhw am yfory yn de. Mae safon yr iaith yn ardderchog gan nhw hefyd. Dyfodwg ydy'r sgwydden nesaf. Mae'r ffordd mae'r awdur wedi llwyddo i osod ochr yn ochr y gwau a'r gwynfyd a allai ddod gyda gwawrio pob diwrnod, sef pob yfory, yn ddyfeisgar dda. Mae'n cloi'r darn ar y diwedd drwy fynegu yn gynnig. Mor bregus ydy yn byd fach saff ni. Dwi'n dyfarnu y wobr gyntaf i Rhodri a Ifan. Yn gydral ail, dwi'n gosod Effros ac Alaw Eos, ac yn gydral drydydd, mae Lili Wen Fach a Dyfodwg. A roedd pob un yn wych yn ei ffordd ei hun, ac dwi'n rhoi gwobr rithiol i bob ymgeisydd. Diolch yn fawr i chi. Ac yn gyntaf, allwn ni gael Rhodri a Ifan, os ydi o yma, ond da ni'n gwybod ymlaen llawn y gydioli. Ond mae Helen yn chwaer o wedi dod yma i'w gynrychioli fo. Helen? A mae enw Rhodri a Ifan ydy Roderick Jones, Orweriniaeth Czech. Ac mae Helen chwaer wedi dod i'w gynrychioli fo heddiw. Gydra'r ail mae John Jarvis o Griciaeth, sef Effros, a gyda fo mae Swma Pyw, Gwaelod y Garth, a Law Eos. Gan anffodus, dydyn nhw ddim hefo ni heddiw. Mae yna un yma, a mae'r llall oddi yma, ac yna lle dwi wedi rhaid camgymeriad. A mae Swma, da ni wedi dweud Swma Pyw, Gwaelod y Garth. Oes da rhywun yn cymryd roli hi? Mae yna rhywbeth bach, technegol, iawn, ac yn drydydd, Jane Pugh o Aberystwyth ydy Lili Wen Fach. Ydy Lili Wen Fach yma?
Hansen o Kidlington. Ydych chi'n gwybod lle mae Kidlington? Gai rwan, os gwelwch chi'n dda, ofyn arweiniadau ar cyfredau uwch, sef ar y teitl cymdeithasu. Diolch yn fawr. Ie, fe niadaeth rwan ta ar ystyried i ddysgwyr am lefel uwch, bloewi neu cyfredau. Wel, dyma oed lef o gyfansoddiadau creadigol. 21 ohonyn nhw gyd. Y testyn iddyn nhw oedd cymdeithasu, ac mi gafodd pob agwedd ar y testyn yma ei ddwyn i'n sylw gan gwmpasu'r llawenydd yn ogystal â artaith a all fod yn rwng a chymdeithasu i rai pobl. Un peth o ddaeth drosodd dro ar ôl tro oedd gwerthfawrogiad dwfn o waelod calon i fudiad Merched Wawr, am fod wedi ystyrieithiau cynnes o groeso caredig i siaradwyr newydd y Gymraeg, ac am fod yn barod i rannu i cwmni difyr a hwyliog efo nhw. Gair yn fer rwan am yr haith fuddigol. Roedd pob un o'r 5 yma wedi cyrraedd safon hynod gamoladwy ar y nihaith ni, a gyda'r gwalla iaith yn bryn, roedd hi wir yn bleser i'w darllen. Gair bach am waith un ar ddigenw eitem i ddechrau. Mae rhywbeth sbesial am y ffordd mae eitem yn trafod y testyn. Mae cymdeithasu'n curo fel calon meddai, ac mae'r diweddglo'n wych wrth iddi sôn am sut dyn ni'n llwyddo i roi bryd yn ei le yn aml dros baned. Mae'n dod yn fwy na sgwrs meddai. Mae'n dod yn addewid bach yn bod ni yna i'n gilydd. Terged ydy ffug enw'r ymgeisydd nesaf. Yma, dyn ni'n cael eu tywys i fod yn briar o wal fel petai, mewn sefyllfa gymdeithasol go iawn, sef cinio bwyl dewi cangen o ferched y wal. Ac mae'n disgrifio'r profiad mor gelfydd a dyheig i ni, mae'r pwtau o sgorsio mor realistig, a da ni'n gallu hadnabod nhw fel sawl ffotograff bach sain fel petai. Mae hi wedi llwyddo i'w ddal. 5 ydy ffug enw'r ymgeisydd nesaf. Ar ei thaith yn dysgu Cymraeg, mae'r awdur yn crybwyll sefyllfaoedd lle mae'r ffocws ar wneud pethau'n greadigol drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mae'n dweud ei bod wedi profi'r teimlad o gariad Cymreig yn llifo drwy'r grŵp wrth iddyn nhw fwynhau creu a sgwrsio efo'i gilydd. Ac o'n i ddim pidio chwerthin pan ddarllenis i'r rawleg, a gallwn ni hwylio i Awstralia ar y cefnfor o de dwi wedi i yfed yn ystod yr holl sesiynau paned a sgwrs dwi wedi i mynychu. Gan yr un dan y ffug enw daffodil, da ni'n cael cipolwg gytbwys ar yr hyn mae'r gair cymdeithasu i gwmpasu. Dyma'r glyd sy'n dal cymdeithas at ei gilydd, meddai. Mae'r darn yn diweddu efo cerdd bach hyfryd sy'n dechrau fel hyn. Ewch mas i gymdeithasu, cwrdd heddi, a chryw sy'n croesawu. Hyfryd ynde? Mae'r nesaf yn cyflwyno ei hun dan y ffug enw Cennin Pedr. Mae'n adrodd hanes hynod ddiddorol, unigolyn o'r dwyrain pell a ymgartrefodd yng Nghymru. Mae'r ffordd mae'n adrodd ei stori yn ddifyr, enghraifft, simsanaeth ymlaen mewn bywyd, meddai. Ond mae'n werth dyfynu'r diweddglo, yn doddais i'r gymuned Gymraeg a chael croeso gan Gymru Gwylaidd, a wnaeth i fi wylo dadrau o lawenydd. Mae'n diweddu o'r geiriau, gwyn fy myd. Fel efo'r ymgeiswyr ar lefel canolradd, dwi'n teimlo bod pob un o'r 21 yn sbesial ac yn rhagori yn ei ffordd unigryw ei hunain ac yn heiddi gwobr.
tro yma, dwi'n gosod 8 yn gyntaf, teyrnged a 5 yn gydradd ail, a daffodil a cennin Pedr yn gydradd drydydd. Dyna ni wedi clywed y feirniadaeth yna. Felly, yn gyntaf, eitem, yn ail, 5, yn gydradd ail, teyrnged, ac yn drydydd efo'i gilydd ydy daffodil a cennin. Felly, eitem, eitem bod yn blaen. Janet Phillips o Pwllffordd. Yn ail, sef y rhif 5. Iwan Smith Bai Colwyn. Dydy o ddim yma mae gennau on. Ac yn gydradd efo fo, mae teyrnged sef Lynn Blanchfield o Aberystwyth. Ac yn absenoldeb Lynn, mae beirniad yn mynd i ofalu am gasglu gwobr. Yn drydydd, dydy hitha ddim gallu bod yma, daffodil Linda Smith Casnewydd. Ac yn gydradd hefo hi Julia Trevell Pwllffordd ac mae Janet Phillips yn casglu y wobr yna hefyd. Diolch yn fawr. Awn ni mlaen rwan i'r feirniadaeth nesaf, sef mynediad a teitl ydy Lili. Prynhawn da, bawb. Ti'n bach o'r broblem efo fi heddiw, efo wedi gwneud i'n cataract yma llall a fi'n cael ei wneud, felly fi on and off efo specto. Felly rhaid i mi ddal y papur yn agos, felly peidiwch yn meddwl bod hi'n cuddio. Felly, yn gyntaf, dyma job mwy anodd dwi wedi gael, wedi gwir. Llawer o bendroni wrth y farn i'w bobrau, a nes i bwynhau darllen yr holl waith. Mae eisiau camol y dysgwyr a'r tiwtoriau sydd wedi dysgu nhw. Dath 19 cais i law o lefel mynediad ar y testyn fi. Ro'n i'n chwilio am ddeunydd da o ystod o batrwm ar iaith, geirfa da, cynnwys diddorol ac wrth gwrs cywirdeb. A dwi wedi cywiro ac ysgrifennu nodiadau ar waith pob un o'r dysgwyr i'w cynorthwyo. Ond dyma rei sydd wedi dod i'r bryd, sef 5 ohonyn nhw. Yr un cyntaf o ffigen nhw 1. Darn o waith angerddol, meddylgar a threfyddol. Mae'n sôn am y Gymraeg a Chymru. Roedd cynnwys y gwaith wedi creu argraff arna i, ei fod tipyn bach yn anodd i'w ddeall ar y darlleniad cyntaf. Mae'n deud pethau fel, roedd fy nghalon wastad yn gwybod beth na allai'r meddwl enwi, nes i mi glywed y Gymraeg. Dyna rhywbeth arall wedwyd, dyna Gymru, y tir sydd bob amser wedi dal y dyfnaf ramau o fy enau. Lefel mynediad i hwn. Yn dilyn hynny, y ffigenw rhif 3,
darn diddorol sy'n darlunio llun i ni o fywyd yr awdur. Dechrau da gyda cyfeirio'r pedwerydd plentyn a'r unigfer. Mae'r treigladau yn gywir ac mae ystod dda o batrwm y iaith a geirfa. Hefyd, defnydd cywir o'r genedol, sef pethau fel yn hystadleuaeth y chwe gwlad. A mae ddwy yn cael trwbl efo pethau fel yna. Da iawn rhif 3 na. Yr un nesaf o ffigen o rhif 9, mae'r darn yma yn rhoi cipolwg i ni ar fywyd yr awdur. Ei hen dad ci, ei mam, a'i chymdogion. Mae'n dweud pethau fel, gweithiodd y hen dad ci yn y ffwrnais yn y felin wir yn Abertawe. Defnydd da o batrwm ar iaith a phob treiglad yn gywir. Yr un nesaf ydy ffigen o 13. Mae o'r yr iaith lenyddol ar y gwaith yma. Rhyfeddol, dweud y gwir. Yno, y cyfarddyn a sŵ a ddath yn wraig i ni yn ddiweddarach. Brawddeg wych. Hefyd, pob un yn iau na fi, o hefyd yn hytrach na pethau fel yna. Dydy lefo mynediad ddim yn sgrifennu pethau fel yna yn y dosbarthiadau. Ac yr un olaf, gwaith Seren Ogledd. Darn diddorol sydd wedi ei sgrifennu ar ffurf per. Mae'r awdur yn deheu am siarad Cymraeg perffaith, ond yn teimlo ei bod yn boddi. Ac yn ôl i geiriau hi, fel pwdin di mewn llyn o gael. Rhywbeth diddorol. Ond dyma sut dwi wedi dyfarnu'r wobrau. Yn gyntaf, y person gyda ffigenw 1, yn gydradd ail, ffigenw 9 a ffigenw 13, yn gydradd drydydd, ffigenw 3 a Seren Ogledd. Mae bleser gennym ni ddeud na, y cyntaf ydy 1, sef Liliana Foucher, yr Iseldiroedd. Yn gydradd ail, ac maen nhw'n methu bod yma, ydy Lledwyn Hughes yr Alban yn Sir Aberdeen gyda Maggie Jarrod Tregaron. Yn gydradd drydydd, Anne-Marie Hawkins y Bontfaens, hi ydy Seren Ogledd, a hefo hi yn drydydd mae Yvette Jones, Sir y Flint. Mae Yvette Jones. Ac yn awr mi awn ni ymlaen at feirniadau sylfaen mynd am dro. Dath 14 cais I law ar y teisydd mynd am dro. A mwynheais I dath yn pob un ohonyn nhw. Mae'r rhan fwyaf wedi sgrifennu am fynd am dro yn y wlad neu o lan y môr. Ond mae rhai eraill wedi sôn am fynd am dro, ar y lleiad. Cerdded o gwmpas dinas, un yn cyfeirio bobl leol adnabyddus
sydd yn ei ardal hi, ac un yn siarad am gyflymdra bwyd. A dyma'r 5 sydd wedi dod i'r diwedd. Yr un cyntaf efo enw 5. Mae rhywbeth eithaf teimladwy am y darn o waith hwn. Mae'r awdur yn sôn am fynd am dro i'r mynyddoedd gyda i gyd. Mae'n dweud, hoffwn i dreulio diwrnod yn cerdded gyda yn gyd ac yn edrych ar y golygfeydd Rhydderch. Ond erbyn diwedd y darn, da ni'n clywed rhywbeth annisgwyl. Ond dydy fy nghadair Olwyn ddim yn mynd i fyny'r llwybrau. Felly, rydyn ni'n edrych ar y mynyddoedd ac yn breuddwydio. Safon yr iaith yn dda a dim camgymeriadau. Yr un nesaf gyda chi enw 7, cerdd hyfryd, i gyd wedi ysgrifennu yn yr amser presennol, a dwi'n rhyfeddu at allu creu pobl i sgrifennu rhywbeth diddorol yn yr amser presennol yn unig. Mae'r awdur yma yn un o'r bobl hynny. Dyma ddwy linell o'r gerdd. Pob cam dwi'n ei gymryd yn cyfoethogi fy mywyd. Trwy nesaf at Meif. Mae'r awdur yma wedi ysgrifennu darn diddorol am daith gerdded o gwmpas Llyntegid i godi pres. Mae'n dweud, mae'r Hwg Rotary yn ei threfnu. Maen nhw'n codi pres i helpu plant. Llynedd, gostron nhw 4,850 pint. Mae safon yr iaith yn dda gydag ychydig o gamgymeriadau. Mae'n y ddau arall yma. Cyflymder, ydy'r ffigen o nesaf. Mae'n ddarn sy'n cymharu cyflymdra bywyd a chyflymdra mynd am dro. Mae'n feddolgar ac athynydol, gan ei cymell i feddwl mwy am ein cyflymdra byw o ddydd i ddydd. Meddai. Mynd am dro ydy cyflymder bywyd. Meddai fy ffrind, flynyddoedd yn ôl, yn yr amser lletchwith ar ôl prifysgol a chyn darganfod ei hunain fel oedolion. Safon yr iaith yn dda heb unrhyw walla. Ar un olaf, y lefel sylfaen, y gerdd wraig. Darn hawdd i ddarllen gyda defnydd da o batrymau iaith a geirfa, a dim ond un camgymeriad gramadegol. A mae'n dweud, mae mynd am dro yn un o fy hoff bethau. Does dim angen kit fancy, dwi'n rhaid hwnna. A dwi wedi gosod nhw yn gyntaf cyflymder. Yn gydra'r ail, y ffigenw 5 a'r gerdd wraig. Yn gydra'r drydydd, ffigenw 7 a Mei. Diolch. Y cyntaf ydy Jonathan Norris o Lundain. Yn ail, Mary Arfer o Bwllheli. Yn gydradd efo hi mae Julie Newman a Berdesach a dydy hi ddim yn gallu bod yma. Yn drydedd, yn gyd drydedd felly, dyma'r cyntaf, yr enw cyntaf gyda i. Cecile Micio, ma fe yw chi wneud Cymraes ydw i a dydw i'n mynd dda mewn Ffrangeg. Boroi Lapon Amusan Ffrainc. Ffrainc. Ac yn gydradd y drydydd hefo hi,
Mae Marie Newfel o'r Bala. A gai cyn i ni fynd o fan hyn rwan, gai diolch nid yn unig am weld y dysgwyr sydd yn fan hyn, ond gai diolch hefyd ar ran y rai ohono ni fi oedd yn cael sgwrs efo nhw yn hynt a roedd o'n bleser pur cael cyfle i ddod i nabod chydig bach o'n nhw a cael gwych ar gyfer nhw yn fawr iawn. Mae nhw wedi gwneud gwaith aruthrol o dda ac wedi dod o bob cwrdd. A hefyd, gai ddiolch hefyd ar y rhan i gyd i'r ddwy feirniad am ei gwaith hwnnw. Diolch yn fawr iawn. Wel, da ni am gael rhyw egwyldder fel mae ni bawb fel sector cyn rhan nesaf yr rhaglen. A darn o gerddoriaeth, mae'r telynorion, mae nhw, fel ydych chi'n gweld, yn barod a diolch o galon iddyn nhw am gwaith.
rwan. Blwyddyn yn ôl, mi gafodd Merched y Wawr a Chymru golled fawr pan gollon ni Jill Lewis, un o'r unlywyddion bywiog a unwaith gyfraniad mawr i'r mudiad i'w sir ym Mhenfro ac i Gymru gyfan a deud y gwir. A mae hi yn fraint i'r mudiad heddiw gael derbyn tlws cof am Jill Lewis. Da ni yn falch bod swyddogion rhanbarth Penfro ac wrth gwrs mae'n llywydni yn dod o Sir Benfro. Da ni'n falch o'i cael hw yma. Margaret wedyn llywyd Andrew oedd yn ffrindiau mawr efo Jill. Ond y fwy na dim, da ni'n croesawu Eirfil, gweddw Jill. A da ni'n... A gawn ni estyn yn croeso i chi hefyd, Mrs Mifain Lewis. Diolch chi am fod efo'ch mab heddiw ar gyfer y seremoni arbennig yma. Rwan, gai wahodd felly swyddogion rhanbarth Penfro a'r llwyfan, a hefyd Bethan Newton i derbyn y tlws o Eirfil ac i gymryd drosodd o ddiwrthani ar gyfer y seremoni. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae'n gallai ddim gweud bod hi'n bleser i drosglwyddo hyn achos ni wedi colli Jill, ond mae'n fraint i ni i gyd yn rhanbarth Penfro i gyflwyno'r trws hyfryd yma cof amdani, a i ni meddwl am Eirfil, i ni'n meddwl am y teulu i gyd, a diolch am bopeth nath Jill dros y mudiad, dros y rhanbarth a dros ei charned. Diolch yn fawr. Bydd Jill yn ein cof am byth. Coffa da am berson da, Jill Lewis. A da ni'n mynd ymlaen rwan i gyflwyno'r tlws. Mae'n fraint gen i rwan roedd yr arweinyddiaeth i Gaenor, meistres yn efo. Esgusodwch fi, dwi rioed wedi gwneud busnes arwain yma o blaen. Mae o gyd yn newydd i mi. Iawn. Tlws Ann Lewis, felly, da ni yn ei gyflwyno rwan. Gai groesawu felly Gaenor Roberts. Gymryd yr awenau ar gyfer y gystadleuaeth gywir. Mae o rhywbeth yn ei gyfarwydd iawn a fo dros y blynyddoedd, a mae o rhywbeth yn ei mechnogi yn fawr iawn a dweud y gwir gallu'r bobl sydd yn cystadlu yn yr adran llenyddol o'r wyl yma. Darn o waith llenyddol ar y testun ar goll oedd y dasg Lenny am Bruce Ann Lewis ac yn ôl beirniadaeth Catherine Stevens ne fo, i glyn i'r canlyniadau ar buddigwyr a bethau,
gen Catrin. Felly gael gyflwyno ddim angen cyflwyno ar hon chwaith yn agos. Catrin Stevens, sydd ymlaen i gael dweud yr Yn da, pawb yn clywed. Felly, gryn mwynhad yn beirniadu cystadleuaeth Piws am Elis. Mae pob un o'r 15 a ymgeisiod yn canol am safon y gwaith ac yn heiddi pob parch a chlod. Roedd thema a'r goll yn ein gyfoethog ac yn cynnig sawl dehongiad posib. Fel y gallu disgwyl efallai cafwyd sawl un yn sôn yn ungol am ymdopi a new dementia, roedd eraill yn ymdrin â chamdrin plant, un yn llythrenol wedi colli'r ffordd, ac ambell un ysgafnach ar tro yn y gynffon yn crisialu'r thema. Roedd yr iaith yn safonol ar y cyfan a dweud yn ddiffiant yn iawn. Roedd sawl un yn agos at y brig, yn ei plith cerdd hyfryd eogelwy a'r moeswers am wir werthoedd bywyd, cerdd am yngheinog Rhos y Gell, limrigau tafodieithol Cris Dyfyddar am brofiad ungol a ynysu a real colli cliw, a cherdd gyfoes alaw am hyn a helynt ffordduriaid. Diolch i'r llenorion hyn i gyd. Ond daeth 5 i'r brig a bu'n anodd iawn penderfynu rhwng 4 ohonynt. Dyma'r 4 hynny ond nid mewn trefn arbennig. Merch y Sirdoes, stori ddoniol yn adrodd hanes menyw sy'n ystyried ei hun yn halen y ddeiar yn ei cymdeithas. Eitha tebyg i fi. Ond yn methu ymdopi â'r byd modern, brad allan i ddilwyddo i ddial ar ei chymdogion yn y tro olaf yn y gynffon. Shed Fowls, darlun di-gyfaddawd y ddiffygion y gwasanaeth iechyd sydd yma, a chys sawl sylw craf. Ond yn y brawddau glo yn cynnig gobaith. Pan fod rhywun ar goll, meddai, y cam cyntaf i'w galw ei enw, ac yn y galw hwnnw, mae gobaith. Mae'n atgoffa fi, ond mae'r ered yn siarad yn hawna. Jacko, wedyn, y trydydd o'r 4 yma, stori ysgafn ddifyr am wraig barchus, eto piler y gymuned go iawn yw hon. Yn cael ei rhwydo gan ddau gymydog i dyfu cannabis yn ddialwyddo. Mae dweud yn fywiog ac yma sawl ergyd i dynnu gwynt o swigen pobl barchus. Tringad wedyn, stori gampus am ganlenor profiadol sy'n gallu adeiladu'n gelfydd o un olygfa i'r llall a phlethu'r cyfan yn gampwaith cydlynus. Mae'n stori gyfoes am gamdrin gwraig, hen gwraig yn ymdopi a cholli ei golwg, a modd y daw yr hanesion hyn, y ddwy hyn, i wrthdaro a chydblethu. Ond mae un ymgais ar ôl, sef ar gyfeilion. Mae hon yn stori hir, efallai nofelig, sy'n cael ei chyfleu trwy nifer o fonologau am myfyrdodau cyn brifathrawes, ambell friant, cyn ddisgyblion, gofalwr ysgol wledig sydd wedi cael. Mae'n codi cwestiynau mawr am y defnydd o gyfryngau cymdeithasol a sut y gall camddefnydd ohonynt arwain cymdeithas ar gyfeilion. Mae'n ymgais gyfoes sy'n treulio gwirioneddau mawr a phwysig ac mae'r myfyrdod olaf yn ddiweddglo cadarn. Mae'r cyweiriau iaith yn gampus a'r cymeriadu'n gredadwy. Mae'r ffaith mod i'n teimlo i'r byw dros y gofalwr druan yn dysgu llwyddiant yr awdwr cafaledig hwn i adrodd stori byw. Mae'n lle i nifer dda iawn o gweithiau hyn yn hygrawn wawr. Llongyfarchiadau enfawr felly i argyfeilion am bod yn gyntaf, i Tringad a Merch y Sirdoes am bod yn gydradd ail, ac i Shed Fowls a Jacko am bod yn gydradd drydydd. Diolch. Braf o clywed bod ne gymaint wedi cystadlu ynddi. Ond hyfryd ydi dweud hefyd bod ne deilymdod yn mynd i fod. Dwi'n swnio'r fath o fer Erin Hopwood pan fydd na'n ferwydd o'n a chydwedd bod ne deilymdod. Felly, gyfnigol hoeddi, mae yr enillydd ydi argyfeilion. Gai alw felly ar gyfeilion ac ar gyfeilion yn unig i sefyll, os gwelwch chi dda, ac fydd ar cyrchwyr i'w nholi'r llwyfan i gyfeiliant y telenorion. Diolch yn fawr. Nid fi. Ar gyfeilion
Gwynedd, Aberystwyth, Rhanbarth, Cenedlaethol ni Bethan Picton a Davies, sorry, dwi'n anghofio hwnnw hyn. Bethan Picton Davies a Llywydd Anrhydeddus, Margaret Hughes yn cyflwyno'r clysau i fi. Yn ei chader, ac fydd am Mair Jones a Meryl Davies yn gyrfa yr Edgefield. Ac yna ni nawr, Betty Wade James ymlaen gyda cyflwyniad o'r gwaith. Glaniodd yr amlen ar y mat sgwr yma. Amlen wen gyda fenw am cyfeiriad wedi ei sgrifennu a llaw arni. Troes yr amlen yn fy llaw, ond o dim cliw i ddangos pwy bia sgrifen daclus. Gwenais. Wrth gwrs byddai rhwygo'r amlen ar agor yn ateb y cwestiwn hwnnw. Ond roedd rhywbeth am heithir am gael unrhyw beth drwy'r post nad oedd â golwg swyddogol arno, ac ro'n i am ddal y foment a'i throi'n funudaeth. Cerddais i'r gegin a thangio'r tegell. Roedd hyn yn haeddi seremoni. Estynnais y tebot bach blodeuog a'r cwpan ratio, anreg gan bedw fach. Neu gan lanw y ces i'r rhain. Roedd y plantos mor garedig bob nadolig cymaint o anrhegion, ac mae ffont cwpwrth o fygiau sy'n brolio World's Best Teacher gen i o hyd. Mae'n rhy anodd gwaredu rheini. Tynnais y cerdyn swmpus yn ofalus o'r amlen. Gwahoddir chi yn gynnes i de a diniad ysgol Llanfihangel, dydd Sadwrn yr 11 o'r Orffennaf am 3 o'r gloch yn fferm Simnau Goch. RSVP Kate neu Sara. Mam Nia a mam Gito. Wel, chwarae teg i'r ddwy. Erbyn hynny, bydde blwyddyn gyfan bron wedi mynd heibio, a'r brywiau wedi ceilio os nad gwella'n llwyr. Nia. Pam, mam? Mae'n history, meddai fi yn prynhawn. Roedd mam wrth fwrdd y gegin a ffentwr o gardiac am lenni o'i blaen. Achos bod ysgol Llan yn rhan o'r hanes ni i gyd. Dy hanes di, a dy dad, a dy ci hefyd. Ac mae'n bwysig cofio'r pethau da. Pethau da? Oedd mam wedi anghofio pa mor cool oedd Miss Pugh. No Riz, mae hi mor basic. Fi'n rili licio'r geiriau cool mae merched fi yn iwso. Credu bod Riz yn ffab. A defo o ddim ca Riz ma, da Miss Pugh. Agis i hi am 3 solid years. Worst years of my life. Bydd parti mawr yn Aber. Dewch draw os ych chi'n gallu'r. Bydd Dylsi'n codi'r canin sionc a Megan yn llawn balchder. Mae'n nofelydd a chantores. Mae'n olygydd a chymdoges. Edrychwn mlaen i ddarllen hon, gwir gampwaith ein brenhines. Priflenor ein hwyl beth gyfarchwn, a cheinder dy waith a glodforwn. Mae'n stori ei sobri
ac wna i gyn i oedi. Rho Bryn yn awr ar greilion. Llongyfarchiadau mawr iawn fan'na, da iawn. Gai felly alw ar y ddwy oedd yn gydradd ail hefyd i ddod i mlaen i'r llwyfan, sef Merch y Surdoes a Tringad. Os fydech chi, ffeindio ffordd i'r llwyfan os gwelwch chi'n dda. A wedi dweud yr enwau. O, cyn cofio chdi enwau. Reit, Merch y Surdoes ydy Nia Griffith, Cangen Dinas Llanwda, Llanbarth Arfon. A Tringad ydy Helen Emmanuel Davies, Cangen Aberystwyth. Hefyd gai alw ar y ddwy oedd yn gydradd drydydd, sef Chet Fowles a Jack Cobb. Ynwch chi hefyd ddod ymlaen os gwelwch chi dda. Chet Fowles ydy Nia George, Cangen Ffynon Groes, Llanbach Engro, a Jack Cobb ydy Iona Evans, Cangen Handi Tudur, Llanbach Powys. Gystadleuaeth stori beicro neu gerdd. Os newch chi dod ymlaen os gwelwch chi dda, dwi'n bod chi'n cofio Henry Genwen. O sponsor, sorry. Noddiadau ar y stori feicro, cerdd neu stori feicro felly ar y thema dringo. Mae'r pleser unwaith eto o beirniadu'r gystadleuaeth ddiddorol iawn hon. Llongyfarchiadau o sawl awgrymodd y testyn, oherwydd mae'n thema ddyrchafol, ond yn un sy'n caniatáu hefyd nifer o ddehongliadau gwahanol. Llongyfarchiadau hefyd i bawb gystadlodd oedd y safon yn uchel a sawl un yn cyrraedd yn agos i'r brig. Derbynwyd 17 ymgais, 7 o gerddi a 10 stori feicro. Yn y maen llall mewn stori feicro, mae cynilder mynegiant yn hanfodol. Mae angen awgrymu yn hytrach na dweud ac ymelaethu. Weithio'r techneg y tron y gynffon yn effeithiol iawn i nifer o gystadleuwyr. Gallen ni fod wedi gwrybwyo sawl un na ddaeth i'r brig y tro hwn. Yn eu plith nhw, Glenis, Mabli, Shed Fowles ac Egino. Ond mae'r goreon yn llwyddo i godi i dir chydig yn uwch. Hoffais geisiadau Olwen o Fergoelis, Copin, Gorilla, Beca a Sparken yn arbennig, a dyma frawddeg am bob un ohonynt. Olwen o Fergoelis, myfyrdod am ddilema triniorw fer addurn adeg yn y dolyg, neu fel chwynyn yn gorchuddio bedd ei mam sydd yma. Damed mewn gwirionedd am bwysigrwydd cyfaddawdi felly. Copin, cerdd am brydferthwch gweb i Copin, a'i ddefnydd i ladd a dal pryfed sydd yma. Mae'n defnyddio harddwch a chylondeb byd natur. Mae'r bardd yn gallu canu yma. Gorilla, stori am drais yn y cartref sydd yma. Wrth gyferbynnu diogelwch breichiau goeden dderwen a'r breichiau treisgar sy'n aros amdani pan ddaw i lawr. Beca, stori feicro wahanol iawn, ddiwastraff, yn rhingo i fyny'n gelfydd trwy sôn am gymorth canllawiau, yr angen iddo fel barhau, ac yna tro yn y gynffon yn gwbl annisgwyl a gwefreiddiol. Wrth i'r copa agosau, mi fydda unne hefyd yn cyrraedd y miliwn, y rhan o'r miliwn. Wedyn, yr un olaf o'r pimp yna, Sparken.
Stori am ddringo ysgol yrfa ar beth garwch chi sydd ei angen i wneud hynny sydd yn y stori yma. Nesaf trwy sydyn yn y gynffon sy'n newid popeth. Mae pob un o'r rhain, dwi'n meddwl, yn addas i'w cynnwys yn y wawr, ces i ben tost wrth geisio didoli, ond o'r llawer o bendroni dwi wedi penderfynu rhannu'r gwobrau fel hyn, yn gydradd drydydd, olwen o fergoelus a gorilla, yn gydradd ail, beca a copyn, ac yn gyntaf sbargen. Dyna ni, ydych chi wedi clywed yr enwau buddugol, felly gael ofyn rwan te, os wnaeth y 5 hanes sefyll a dod ymlaen i dderbyn i gwobrau, gwelwch chi dda, yn y salau cyntaf sbargen, sef Danae yma'n barod, felly dwi'n rhaid i fi sefyll a symud ymlaen. Copyn ydy Anna Jones, Cangen Abersoch, Aberfeiro. Sefia Unfed, mae hi ar y llwyfan y barod. Cangen Brodyr fi, Canran Mawgrwy. Gydradd drydydd gael alw ar gorilla, Ann Morris, angen mae'n ochr ar Efro, a golwen o fergoelus, Cyfanlu Roberts, angen Carmel, Caban a Boel Cymru, i fod yn blaen. Diolch yn fawr. I ddod ymlaen i roi beirniadaeth Tlws Copan, Lona Pyw a Merthyg o Labas i gylch y grawn o wawr. Pnawn da bawb. Troion Trwstan oedd testun y gystadleuaeth. Diolch i'r wyth wnaeth gystadlu. Roedd y testun yn gofyn am siarad o brofiad yn fy marn i, a dyna gafwyd gan bawb ar y cyfan. Dyma bwt am bob un yn y drefn y darllenais i hwn. Branwen. Trafferthion mewn maes awyr a gafwyd gan Branwen. Trafferthion codi am fod rhai meysydd awyr yn amcanu at fod yn llefydd tawelach na gyfion nhw, a bod angen i ni'r teithwyr gadw golwg ar y byrddau gwybodaeth. Mae dal yn dweud gan yr awdur, a cheir disgrifiadau manwl o brysurdeb y maes awyr, gan adeiladu'r tensiwn wrth ddisgrifio'r broses mynd fwy ar chwilio eiddo ag ati. Roedd yma strwythur ar y ferchog i brofiad anffodus. Gwen. Helyntion carfanio oedd testun Troion Trwstan Gwen, a dwi'n siŵr ei bod yn siarad ar ran pawb sydd wedi bod yn carafanio erioed. Dwi'n cytuno'n llwyr efo hi. Mae'n wych pan mae'r plant yn tyfu, ond mae'r gŵr gen i dal i fynd yn chwys oer pan glyw y gair adlen. Mamion ydy'r Troion Trwstan a deud y gwir,
sy'n awgrymu bod mwy o atgofion hapus na helfilus am garafanio. Ar goll, o'r frawddau cyntaf, wel, dyma destun sydd wedi cael ei ddewis yn arbennig i ni. Mae troeon trwstan a minnau yn cerdded trwy'r byd law yn llaw. Mae'r awdur yn dal eich sylw. A diolch iddi am fod mor barod i rannu ei feledda a'i thwpdra i geiriau hi i'r byd gyda holl aelodau Merched y Wawr. Mi chwarfais yn uchel ar ben y gwersi nofio ar y meinciau yn y neuadd, ac mae condoms a danedd gosod bob amser yn destunau da i droion trwstan. Robin Goch. Troeon trwstan ar hyd ei 5 mlynedd ar 20 fel aelod y Merched y Wawr a gawsom gan Robin Goch. Un o 2 ffrind sy'n dweud yr hanes am ddigwyddiadau a thoch blith dros y blynyddoedd. Troeon anffodus y gellir edrych yn ôl arnynt gyda gwen erbyn heddiw. Sian Difan. Mi gawsom ychydig o siarad o brofiad yma, ond yn bennaf sôn y mae am gamau gwag enwogion megis John Redwood yn canu ei fersiwn unigryw o'n hampen genedlaethol, a Cher yn cyhoeddi enillyd anghywir mewn seremoni wobrwyon ddiweddar. Dyma erthygl yng ngwir ystyr y gair, yn llawn amrywiaeth o droeon trwstan, ond fe hoffwn Peter awdur wedi ymhelaethu mwy ar ei brawddau gyntaf. Mae gen i hanes y myd troeon trwstan. Gwawr. Canolbwyntio ar y troeon aeth ei merch i drbini neu ar goll na gwawr. Mae gan bob man brofiad o rywbeth tebyg, dwi'n siŵr. Ac fod hynny'n hunlle ar y pryd, mae nhw'n straeon gwerth i rhannu mewn cystadleuaeth fel hon. Shed Falls. Dyma ymateb gwreiddiol i'r testun. Pe bai bywyd yn ffordd, ac yna mae hi'n ein harwain drwy'r troeon trwstan sydd yn ein baglu ar wahanol adegau o'r bywyd hwnnw. Fe hoffwn bod wedi cael mwy o enghreifftiau penodol a manylu mwy ar ambell un. Mae hi'n erthygl sy'n gwneud i ni feddwl ac yn sicr i nieithu ar rhai sefyllfaoedd. Ac yn ola, Polo Coch. Un penwythnos sydd gan Polo Coch. Ac fel mae un pet yn eich bwrw neu ar eich echel yn gwneud i weddill y dominos ddisgyn. Roedd cyffyrddiadau gwreiddiol yn y darn, ac roedd y symud yn llithrig o un olygfa i'r llall. Ond dwi'n i'r ein faint o flaenoriaid ydych chi yn i'w hefnagod sy'n mynd i'r gampfa ar ôl oedfa. Diolch i bawb am gystadlu. Y buddigol heddiw ydy ar goll am wneud i ni chwerthu. Yn ail, Branwen am wneud i ni fod yn fwy ymwybodol o bopeth mewn maes awyr. Ac yn drydydd, Sian Difan am ddatgoffa bod pawb yn gwneud camgymeriadau. Diolch i Angharad am y feirniadaeth yna, am arwyddiad. Eisiau ni ddweud hefyd diolch iddi am ei gwaith fel golygydd y wawr dros blynyddoedd dwytha yma, a gangfarhau fel is-olygydd am gyfnod rwan. Felly diolch yn fawr. Mi fydd rhai o'r enwau buddigwyr yn y cystadleuaeth yma eto'n gyfarwydd i chi wrach. Ar goll yn y salau cyntaf, ddewch chi mlaen, am Morris, mae'n Clochog, Penfro. A fel Branwen ymlaen, sef Gwenennyr, Broradur, y De Ddwyrain.
ymddiheuriad wedi dod gan Gwenewyr, felly bydd i mewn i'r cael yma. A Sian Diran, na chi, efo cyfarwydd arall a Wyneb cyfarwydd arall. 2 sydd yn cystadlu y cystadlaethau yma. Felly diolch iddyn nhw gyd, llongyfarchiadau mawr i'r rhywun sydd wedi dod i'r brig y pnawn yma, ond neges i'r lleill wrth gwrs ydi daliwch ati i ddaw y tîr chysau. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni ddod i yna, yn dilyn y gystadleuaeth yma efo gangen yn cystadlu, mi fydda ni'n mynd at gystadleuaeth y sketch.
gystadleuaeth sydd yn denu o blwyddyn. Cangen Ffynnon Groes fydd gyntaf, yna Cangen Pen Machno, yna Cangen Felin Bach a'r Cylch, ac i gloi y gystadleuaeth Cangen Aberystwyth. Iawn, gai ofyn felly i gyflwyniad Cangen Aberystwyth ac ymlaen os gwelwch yn dda. Da'n yn dweud hyn yn aml i siarad lot, achos maen nhw eisiau gosod y llwyfan a cael y ffenni. Felly pan fydd i nôl a'r ffenni'n agor, yna fydden ni'n bwrw ymlaen.
Reit, mae'n barod. A dyma ni yr unig gangen i gystadlu ar y cyflwyniad Cangen Aberystwyth. A wnaeth y braged aros ar ôl? Ar ôl?
nesaf chi'n bod am bryd ni'n sôn darllen nhw a wnaeth y merched aros ar ôl. A hefyd, fe dan ni wan meddylion o ddim sgwennu can ar gyfer tîm Pêl-droed Cymru. A rwan, mae'n swnio fel tai hi yn mabwysiadu i'r gan. Wel, dyna'r unig angen yn y gystadleuaeth yma, fel wrth i ysgrifenniadau. Awn ni mlaen rwan i gystadleuaeth y sketch. Cangen Ffynnon Groes fydd gyntaf, ond siwr Dad Morgan Wise eto. Mae'r llwyfan yn glir, felly dwi'n siŵr iawn os oes gen Ffynnon Groes, lot o gosod. Tegwen di gofyn i mi, ofyn i chi, a na chi'n garedigen a llenwi'r holiaduron sydd yn y rhaglen y dydd heddiw. A rhaid gofyn i chi feddwl, holiaduron, be maen nhw'n neud o hynny, na nhw'n darllen. Maen nhw'n bwysig tu hwnt, a mae'r fuddiad yn gwneud cais am grantiau. Maen nhw'n dystiolaeth gwerthfawr iawn. Felly, dim rhyw ymarferiad mwyn ticio bocs ydi o. Maen nhw'n bwysig, felly da chi, newch chi fanteisio ar yr amser rhwng y sketches i lenwi holiaduron y sgwrs Cymraeg. A gai ofyn i gangen fe machnol fod yn barod i ddod o'r ddian ac sy'n bosib ar diwedd sketch yn o'n droed. O'r gair cyntaf, ta be? O'r gair hyn. Mae ni Cangen Ffynnon Groes. Odw, dal arno, mae'n rhaid i checo i'r he,
eisiau bach o bach. Dim sôn am galafanto Bethan i Lerpwl, Gaerdydd, yr Alban, a dros Gymru gyfan. Os wedyn maes yn y Brigdy, what goes on top, stays on top. That's it, Maio, dyn yn y Brigdy. Reit. Mae Bethan yn berson brwdfrydig bob amser yn llon a charedi. Ond caiff am fe siom, yn enwedig dad John, wrth styried na diwyn baioni. O, eitha da, wir, ond... O, treni am John, ma fe'n trial i oren diwedd. Reit, Harris, beth dy ti ni? Reit, gwyofle. Mae Bethan PD yn lodes handi. Nôl John hyd i fy sugar candy. Mae'n gwisgo a dash a chai sash i'w ffash. Yn y sioe fawr ar y Steddfod eleni. Eitha reidfyd, mae Bethan yn llawn heiddi sash i'w ffash. Mae lot wy'r golwg yn un a lot o'r un sydd wedi cael y sash o flaen llaw. Mae Bethan yn lwydd o fri yn hoff iawn o dipyn o sbri. Cymeriad hapus, bob amser yn barchus, nes i di gael gormod o sherry. O Becso, mae'n arall dy fi. Does unman yn debyg i Gymru meddai Bethan ein llywydd o fri. Dros Bryn a Rhos, o fore Tanos, fe deithia ar wyb yn y mini. Wel, fi'n credu bod hwnna'n saffach, ta beth? O, look out, mae Queen Bee'n dod. Helo, Gylched, sydd i chi bod fi'n yn iawn? O, rhaid yn bach, wyt ti fod eich, fi'n bach o wedi cyrraedd. Wyt ti di wneud yn ymwneud? Odi, mae da fi'n barod. Wedi wneud e mewn amser, cofiwch. Ges i hwyl reit dda ni trwy ma'r Gylched. Os dwi yn gweud. Wel, di'r amser nawr, darllen nas i gyd eich hwyl. Mae'n llywydd yn gwisgo'n drwsiadus, pob amser yn edrych yn chwaethus. Ond pan fydd eisiau cael drefn ar pethau, mae'r gong yn ei wneud i'n bwerus. Da iawn, Gwynedd! Fi'n siŵr byddwn ni gyd yn cytuno mai dyma'r lyfr gyda ni roi fewn i'r salwch. Ydych chi'n cytuno? O, siwr o bod fe ti. Ei, falle mai Mererig yw dy enw di, ond ti beth o ffordd o fod yn hopwr. Gawn ni bore teg fan hyn. Wel, siwr mae gan Bethan fi chi i ddeud i chi aelodau pan ydych chi'n cyfarfod eto. Ac i'ch atgoffa chi cystadlu ydy testyn y gystadleuaeth stretch ac angen cenach y brosyn nesaf. A mae'r limrigwyr yn dal iawn. Felly ar ôl cangen penachno, cangen felin bach ar pil. Be da ni am wneud ydy... Be da ni am wneud ydy cyhoeddi neithwyr rhai o'r cystadlaethau crefft a chylginio tra mae
a mae y sketches yn cael eu paratoi. Yr un gystadleuaeth gyntaf da ni am gyhoeddi ydy enillwyr sbowl. Unrhyw flas, unrhyw faint, heb i addurno. Marian Williams, Llangerniw. Marian Williams. O, nhw'n mynd i gyngres o'n ei heddiw yn reit. Mae'n gyntaf. O, mae Marian Williams yn gyntaf a gyndrydydd. I fod yn coginio drwy nos, siwr o fod. A mae yr ail wobr yn mynd i Marlene Evans Biwla. A dyma chi enillwyr y gystadleuaeth crefft sach nadoligaidd, unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Helen Thomas, Rhyd y Maen Meirionydd. Mae wedi mynd, ydy? Os rwy'n yn fod yn mynd efo Helen? Sa rwy'n... Newch chi ddod yn ymlaen? Mae'r ail wobr yn mynd i Caroline Pettiford Robson o Gangen Harlech a Llanfair Meirionydd. Os rhywun yn gallu mynd â fo gyda hi? Reit, mae'r drydydd wobr, wel, ar y cyd, mae yna gydradd drydydd. Eiris James, Tredraeth Penfro. A Victoria Davies, Llanybydder, Ceredigion. A dyna ni, mae Cangen Cemachno yn barod i gystadlu ar ei sketch nhw gystadlu. Tydi'r tywydd mae'n gret i. Mae rhywun yn teimlo mor hir ac i'r byd i'n poeni. Paid am racio gormod yn fe, mae gennym ni raglen merched o fawr eisiau trefnu, cofia, a pwyllgo parion. O, ragian, o'n i di anghofio bob peth. Dwi'n byd trefnu'n byd eto, heb sôn am drefnu gystadlaethau. Nhw i gael nhw, da ni. Wel, bach, rhaid i wneud y well flwyddyn nesaf genol. Ni yna beithiol, dweud. O, iawn i'r rhaid ni siapio i gael gwell canlyniadau. O, peidio penderfynu arna i, de. Bydd rhaid taro pêl na taflu dant. Dyna hynna chwaith, ond dwi'n gallu cadw sgôr. O, dyna modd yn rhaid i ni bwcio'r neuad i ni gael pwyllgor. O, pwth isio mynd i'r neuad na? Dyma nos eisiau ham am o'r ola braf. Yna neuad yn un ar y cael, pwyllgor am hon. Yn rhaid iawn. Ti syniad gwell, Glod? Well? O, well deud i'n ar neuad i gael pwyllgora. Fanna, da ni wedi bod ar hyd y blynyddoedd. Ia, ond mae change bach yn gwneud lles weithiau sdim Edwen. Be sgyn ti dan sylw wan, Glod? Wel, hanna gael i'r bwyllgor bach gwahanol. Yma, yn y hot tubby sy'n just roedd y bod yma. Dwi'n ddefnyddio fo ddigon i ddeud y gwir. Mi fatha'n hwyr o'r gwrs cael trafod y cystadlaethau a ymlogio yn y bybls cynnas rhywun bryd. Be dwi'n i gael bwyllgor yna? Pwyllgor merched o fawr mewn hot tub? Be, gofryd y bend i blog. Mi fysa'n braf cael bod allan yr awyr agorad yn fysa. A bybls cynnas o'n cwmpas yn bob na. Ond be am y bobl drws isa? Gyda nhw'n brydor yn ei wneud bob peth.
oedd ni'n cael testio i chlustia. Dydy'n clywed nesa peth. Wel, am be a baned o de. Edrych ni'n cael ten adrodd mewn dŵr health and safety block. O pam sy'n ei gerbyn y dy de? Hei, droi meddwl o'n bod gwell. O bachan iawn. Beth bynnag, os ni'n trwad dipyn bach o de yn y hot tub, os ni'n ychwanegu at y cynnesrwydd yn bysau. Hei, fel ni dŵr tebotiad neu rai mewn, i weld os ti'n colio'r dŵr, a wylwch chi'n ei ffeg tam. Troi'n oren, rhywun a tro. Wel, be am y nodiadau ta? Edrych ni'n cymryd nodiadau o hwyl o glir. Nes i'n codio'r sgwrs a syniad ar y ffôn, Derigwen, ac ei di-gopio nhw'r llyfr o ddinas yma. Llawer fwy hwylus. Wedi'r cyfan, mae sefydliad Merched y Wawr yn dweud bod ei fod yn neiddio a symud efo'r amser Medwen. A fel o'n i'n dweud gyna, mae newid bach yn gwneud byd o les i bawb. O, beth sy'n pwyllgo'r rhanbarth yn dod i wybod am ei? Pwyllgor cenedlaethol. Be mae Tegwen yn mynd i ddeud wir? O, ti'n mynd i ddeud o si? Bobl bach, beth am Picton Davies o Tegwen ys ar ei cyntaf i wneud i gael? Dwi'n meddwl bod chi'n ysu cael beth yn bybls gynnes. Efo rhyw gydriad bach o bobl. Meddylia, fydd y syniadau'n llifod y ben diwedd. Dwi di exeitio lan, just yn meddwl am y peth. O, wel, dyna fo ta. Da chi di gwneud eich penderfyniad o waith i dewi i fi. O, fydd o'n hwyl Medwen, a dim gwahaniaeth lle da ni cynnal yn gyfarfod siŵr. O, gobeithio dda neb i'w bod de. Wyno chi, ma'n e grons yn hedfan o gwmpas, ma'n glawd lawr o gwylio, ac yma Tegwen o'i chanran. Facebook Merched y Wawr. Oes gen i un siwt nofio sodwyn o reit. Mae gen i ddigon o bikinis fan. Be si isio bikinis, byddwn ni'n iawn yn ydy isio nisa byddwn ni'n genod. Mi roi twbn ymlaen, yn ôl dros ei coffi. O, dwi'n edrych yn ôl ymlaen, wir. A wneud i dylen beigro di. Da neu neu bod o'n syniad gwirion wir. O na, grot o beigweithio. Rwy'r y cod o flachio, pob angen gwasanaeth. O, daria. Am isio mi gwneud. Ond o be gen o diolch. Wyriad bach o brosig, o brosig. O hynny, da ni'n meddwl oedd hynny, nac da wir. Mae gen i ryw syniad bach arall. Oes wir. Mae'n neud i goras di te. O, ni beth ar mi wir. Be nesa mynd i wneud? Reit, Gino, come on, Rwan. A dydio'r traed yn llesol o'i corff gyda mynd nhw, dydi? O, tit Medwen bendig tad o fod y draed i fewn yn nhw. Bydd rhaid i wisgo bikini na fe. Wyna'n dal i allu gweud. Dyna, mae'n bechod i ddod o'r dynas. O gwmpas yn corff ni dydy gen o. Ond tawaith, mi fydd na ddigon o ddobls yn y gwyta ni. O, Iechyd da!
rhagor o ganlyniadau. Reit. Cystadleuaeth y cloc. Unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Mim Roberts, aelod unigol Meirionydd. Os ydych chi'n abod mynd, gallwn mynd ar wobr i fi. Rwy'n yn byw wrth ymyl mynd? Na? Frida. Mae'r ail wobr yn mynd i Grace Burt Abertawe, Gorllewin Morgannwg. Hydran drydydd wedyn, Mary Williams, Llan Rhaeadr, Glyn Maelor, a Mary Lewis, Carno Maldwyn Powys. Mary Williams yma. Mary Lewis yma. Na? Benis. Cref nesa, Clustog na chi, eitem wedi ailgylchu yn defnyddio sgarffau, neu eitem uwchgylchu yn defnyddio sgarffiau. A'r wobr gyntaf mynd i Eilis Robert Jones, Corwen Glyn Maelor. A mae'r ail a'r drydydd wobr yn mynd i Eini Ratri Llanafan Ceredigion. A Gwenira am gasglu yr wobr ar ran ei'r Einir. Listo? Y gystadleuaeth creu clustog o unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. Wel, y wobr gyntaf a'r ail yn mynd i Betty Jenkins, Cangen Talabont, Ceredigion. Ac yn gydra'r drydydd mae Margaret Davies, bro cyfeiliog Maldwyn Powys, ac Angharad Rhys, Dinbych a Celch Glyn Maelor. Awn ni i gwobrwyo yr enillwyr yn y cystadlaethau chwaraeon felly. Scrabble. Mae'r wobr gyntaf yn mynd i Betty Davies ac Enid Evans, Feri Fach ar Gylch. A'r ail wobr. Maen nhw ar y llwyfan. O, maen nhw ar y llwyfan. Mewn nhw ar ôl y llwyfan. Ie, wel, gan bod wedi coeddi'r cyntaf ni gyfeirio'r ail at hynny. Mae'r ail wobr, chi'n gwrando, Margaret Evans ac Alwena Williams o mewn. A'r drydydd wobr ydy Sian Evans a Teleri Jones, uwch Aled Colwyn. Gewch chi wedi. A dyna fo. Os rwy'n i'w Haled ma? Maen nhw'n barod felly Cangen Feli Fach a'r
Rachel. Nawr, Llyfrgell, os i ni'n mynd i gystadlu yn y Steddfod Garreg Glas yma, mae rhaid i ni ymarfer. Nawr te, y gystadleuaeth yw darn gwreiddiol i gyfeiriad. Does dim telyn na dim byd â ni. Ond mae Delis yn portian tipyn ar y ukulele na. Neu hwnna tro. Ond wi wedi sgrifennu pishin. Parodi ar Melin Trefin. Gan bod Melin wedi bod, Trefin wedi bod yn Sir Benfro, a mae Melin wedi bod gyda ni yn Melin Bach. Parod? Wrth parod yn ide? Parod i dim parod. Os dim ots. Nawr, pwy sy'n mynd i wedi y testyn? Fi! Achos fi yw'r hynod Sima. Na fe, yn iawn Betty. Wedwch chi yn awr. Melin Dda. Wel, Betty fach, wedwch chi'n lwch na na. Mae rhaid chi ddychmygu bydd ffon lle o gynulleidfa, a mae rhaid nhw glywed yn y cefn. Wedwch chi yn uchel. Melin Dda. Nid yw'r Melin nawr y Mali. Sy'n rhaid chi gyd wedi chi bod yn lot beth. Nawr te, yn synhwyrol. Nid yw'r Melin nawr y Mali. Mae wedi mynd ers lawer dydd. Aeth y ceffil o'r adler. Roedd y diodde o doni'r byd. Dwi'n gwrdrad yn y beth neis iawn i weid. Wel, sy'n os o'n yn odli. Pariwch mlaen. Dyw'r erod i gweld yr un man. Does dim dŵr yn dod o'r pwll. Sy'n sôn am un yn unig. Hwnnw hefyd yn y twll. Hwnnw wedi cael doli'r byd hefyd. Nawr te, lan â chi yn ysgafnach. Mae'n afynglodd enwig heddi, lle'r arferau Melin bod. Bellach nid oes neb yn cofio crysurder mawr yn mynd a dod. Llwythi mawr o gen chabarlus, ddori'r Mali sydd o'r das. O frontoi a chen ystrat, ac i roed o ddeau'r glas. Bysgod nawr sy'n gwylio mangre. Wow. Beth yw mangre? O, ddefnyddiais i Dafydd. Manger yw e, siwr o fod. Manger nawr yn gwylio'r bystro. Hynna siwr gael y pethfil y diarrhea a'i ben ormod yn y manger. A parot! Mangre dim manger. Nawr lle yw mangre mewn iaith safle. Nawr te, lan â... Pwy sy'n beirniadu'r gystadleuaeth mae Lenny te? Gobeithio bod nhw'n deall ystyr y geiriau na fel yna. O hwnna, siwr o fod. Beth maen nhw'n galw nawr? Yr archferwen. Archferwen, ti'n meddwl? Na fe wedys i bod Mary Hopwood. Wedys i bod rhywbeth yn neud â coeden. Na, dim ond na. Lentra chi mae fe'n rhywun mwy pwysig yn fydd i siwr o fod bos ferched o awr. Tegweniad yn bod. O na, ge, hwnna na paratoi cinio i lawr y Sir Benfro. Llywyr Merched o Wal, Gwraig John Paul Betws, a ma fe'n fwy pwysig iawn yn y Steddfod na hefyd. John Paul Betws. Wel, na chi bishin i chi. Bydde ddim os na fi fod yn gyda gem rhywun i'r awr fach yna. Siwr na bydde ddim toli'r un am nhw wedi. Falle taw beth i bia. Nawr te, ferched, nôl at y cysi sydd yn ni dan sylwi. Nawr te. Dim ond traffig
yn chwyrnu, a malu'r newydd gyda'i strach. A'r glaw a'r gwynt dros gyfnod amser, falodd felin bach. Jiw, beth am paned o di ferched? Na, dwi'n gwneud. Ros yr hewl, peit yn y fel. Diolch fawr iawn i'r gangen Felin Bach. A'r gangen fydd yn cloi'r gystadleuaeth yma. A dweud gwir, cystadleuwyr ola yr Wyl Fab a eleni ydy cangen Aberystwyth. Wedyn tra ma'n nhw yn paratoi, mi gawn ni na weddill yr canlyniadau. Y nesa ydy y bowlio. Yn gyntaf, Pat Price San Clair, Caerfyrddin. Yn ail, Sheila Davies Tan Sanan, Colwyn. Ac yn drydydd, Gwenan Davies Tan Gerdiw, Colwyn. A dyma chi ganlyniad y gystadleuaeth Chwisg Cymar. Yn gyntaf, Margaret Davies ac Eleanor Jones, Bro Cyfeiliog Maldwyn. Yn ail, Megan Jones a Helen Parry, Nantclyn Colwyn. Ac yn gydradd drydydd, Brenda James a Ian Bryan, Ffynon Groes Penfro. A Gwenda White ac Erina Roberts, Henllan Colwyn. Ffynon Groes, siwr o fod. Brenda James a Ian Bryan. A Gwenda White ac Erina Roberts ydy hwnna? Na. Dyma ni gloi'r cystadleuaeth eleni, Cangen Aberystwyth. Wel, dyma ni te ferched bach. Ni wedi bod yn ymarfer dwetha o'r llun. A dwi'n edrych nawr bod wedi stadu. Rhaid popeth yn iawn, chi wedi bod yn gwmni hyfryd iawn i fi. Ond mae yna un broblem gen i. Broblem bychasol dda fi. Chymod, pwy broblem yw i chi gofyn? Pa broblem sydd â chi? Gwerthu bod hi. Ond mae rhaid i ni weid wrthi. Mae'r amser wedi dod i ni weid wrthi.
Gweith be? Wel, gweud wrth i na allu di ddim a bod yn y parti cerddant. Mae'n sarni popeth. Wel, allwn ni ddim yn neud na. Pam? Wel, ci dalodd yn y tro cynnig i mewn i rwy'n gedant. A dalodd i am gacen a paned i ni hefyd. I fe? Ie. O, mae beth yw pembles. Bod? Beth sy'n ni gofyn iddi meimo? O, na mae ti'n beir a mas sydd wedi dod lan y syniad na. Gofyn ti, Na. Wedyn cyfan. Hi dalodd am raparo wal y capel llynedd am bwlod bysar i fel mewn iddo fe. Out of the question. Chai i ddim gofyn iddi. Leisa, ti'n digon ffit? Hannodd yn ei... Excuse me, mae'n prynu bod Topsen, bod Stecken a bod Sosadren gyda ni. Sydd yn rhaid i weithio. Wel, dilwen. Ond mae ffordd bach neis gyda ti o siarad o bobl. Gofyn ti ddim. Tai beth a gweithio. Achos chi'n gwybod nawr, mae Wil ni cael lot o waith da hi. Mae ar y ffôn drwy'r amser pan mae'n cael bach o broblem fy'r dŵr. Wel, sa'n credu bod ni'n mynd i gael lot o broblem hyn. Dwi'n mynd i ddod rhagor. A gweud y gwir, sa'n credu bod ni'n mynd i ddod yn steddfod gwaith. Cofiwch y pethau manion i gyd i ni wedi bod drosto. Iawn, diolch am. Cofiwch bydd y manion bethau, mae mor bwysig. A fwy na dim byd, cyfrifwyth cyn dy mewn. A diolch am. Fyna. Ewn ni unwaith o fath o fe. Cofiwch nawr cyfri 8 cyn do mewn. Iawn?
wobr yn mynd i Glenys Jones Llangwm, a'r trydydd wobr yn mynd i Irene Williams, Clwb Gwawr, Criw Coffi. Dewis Dailwr, y wobr gyntaf. Sa'n byd o'n ydi stawrwydd i gael gynulleidfa i Dewi. Nita Sian Elizabeth, Abergorlech, Caerfyrddin. Yn ail, Delyth, Ronwen ac Eluned, Bronant, Ceredigion. Ac yn drydydd, Sian, Margaret ac Angharad, Cylcheiron, Ceredigion. Dyma ni ganlyniad y dartiau. Maria Evans a Iola Williams yw Chaled Colwyn yn gyntaf. Yn ail, Eira Davies a Caroline Adams, Clwb Gwawr Clydau Penfro, ac yn gydradd drydydd, Marlene Evans a Janet Williams, Biwla Ceredigion, a Helen Hitchmuth a Non Jones yw Chaled Colwyn. Canlyniad y Dominos. Jean Evans a Lorraine Williams, Clwb Gwawr Dyffryn Tannat Maldwyn. Ail, Alaw Roberts
Roberts a Joyce Roberts, Parc Meirionydd. Ac yn drydydd, Eirlys Morgan a Jackie Edwards, Ronant Ceredigion. Os gael ti lwcus gwelwch yn dda. Da ni am gyflwyno rwan, am y tro cyntaf, Trws Jill Lewis i'r eitem oral yn y dreth i'r coginio. Ac mae'r bil yma i gyflwyno'r darian i Betty Jenkins, Talabont, Ceredigion. Peter mynd i'n live yna. Ac i atgoffa gystadleuaeth Cristol. A mae Betty yn fam i'n eilir sy'n gwybod yn y swyddfa. O'n i'n methu dallt pam oedden nhw warth reis a gafal ar Meinir. Dwi'n deall wan, mae Meinir yn ferch i Betty. Sa'n cofio beth ffyn roes. Ffyn roes chi fod o, ie. Sorry. Neu Aber, neu... Ac mae ni, beirniadaethau diwedd yr wyl, Eirfi Lewis am gyflwyno i beirniadaeth ar sketch ar y thema cystadlu, ac yna yn cyflwyniad ar y thema merched neu gwragedd, ac yn dilyn hynny yn cyhoeddi pwy sydd wedi ennill tlws Mair Penri i'r cyflwyniad neu'r sketch o'r O, mae eisiau chi gyd chwilio am eich toc yna raffl. Diolch yn fawr Bethan. Yn y lle gyntaf, gai diolch o galon i chi am y gwahoddiad cael ddod mae ferniadu cystadlaethau adloniant prynhawn yma. Wedi bleser cael wneud. Wel cael wneud ar Cofam Jill ac mewn ffordd wneud ar ei rhannu, ynddo fe. Ond i ddochr iawn fy teulu hefyd am bod chi'n cyflwyno tlws ar Cofam Jill. Mae'n addas iawn bod Mererid Hopwood mae ffram yn nes i fwynhau hwn o'r Mererid yn siarad. Dwi'n mwyn hwy'n Mererid sawl bach yn ddiweddar. Ond ar ôl i golli Jill dath Mererid o fewn diwrnodau dath carden trwy post wrth Mererid Hopwood, a ni'n gwybod am ei thalent, ynddo fe. A nath, beth sy'n bach o'r drwbl, darllen ysgrifen, chi wedi gweld ysgrifen Mererid? Mae'n ysgrifen doctor, yn fan beth sy'n ysgrifen am spel, ond hwn ysgofiau with yr englyn, mewn hiraeth Jill Cydliwn, yn dywyn dyner a diolchwn, drwy'r haf, drwy'r galar hwn, am alaw un mewn miliwn. Ond dwi'n wych, yn dweud. Mae sawl engyd, wel, fi fydd allan hwn chi ddo, nid adrodd eich sgyllai. Un arall, Cerwyn Capel, Tad Mari Grig. Byddai'n dod o'r un pentra Jill wrth gwrs, a dath Cerwyn. Neud yr englyn hyn, oedd yn addas, achos Merched y Wawr hefyd, yn y fe. Hynod ferch a'i gwen serchog,
Ben llywydd fydd llwyddo mor selog, o'r meini a'r tir mawnog, aeth o'i gwaith mewn ddath y gol. A wedyn, Elen yn darpar gall yn gyfreddi. Yn gobeithio bod ni, byddwn nhw'n briodi'n rhan, gwydda'i darpar gall yn gyfreddi, mae hi yn dechrau, amser wedyn yn 60, dath hi'n anna ynglyn hyn. 60 yn chwaw egni, yn ei hwyl hi'w hael fus Medi, yn nerth hi'w cryfder ni, i'n lew a'i gwen yn gloewi. Chys wedi bod, mae un gair yna, sef ych chi gwrando, oedd un gair yn y tair ynglyn yna. Beth oedd y gair? Y wen. A na beth ni'n cofio, ynddo fe? Na beth ni'n gyd cofio. A mae'n ma heddi fyd. Mae'n ma, dwi'n dweud. Ta waith, reit. Diolchgar iawn am y cyfle i ferniadu. Diolch o galon i chi yr un cynta cyflwyniad gan Aberystwyth. A nes i fwynhau, chymryd yr sylwar y dechrau, wedi clywed nesaf gwaith. A wnaeth y gwragedd aros ar ôl. Defnydd da fel ysgol y cwestiwn uchod, dwi'n fe. A rhyw bywog yn clywed llwyfan ac yn denu sylwar cychwyn cynta. A gwych mae'n gweld y criw yn diwedd yn cico erbyn y tresu, dwi'n fe. A dangos bach o benderfyniad. A sefyll lan dros y hunain. A defnydd effeithiol sgwrs wedyn o'r gan i'r gard gan Dafydd Iwan i gloi cyflwyniad. Diolch o galon i chi gyd am fynd ati cyflwyniad am diddannu i gyd. Chi'n llwyr heiddi'r Robert Ginter. Chi ta bod. Merch Eina to. O ie. Faint oedd yn y cyflwyniad ferched? Lot. Nes yn cyfri nhw. Gwydden cyfyngiad oedd e? Na. Faint? Mae un ochr yn labelled sketch a un yn gyflwyniad. Ys wyn nhw'n dod edrych? Os maen nhw'n dod. Rwy'n yn ymlaen? Ie, pe o'ch yn sei? Da iawn. Sa'n gwybod hefyd? Ewch chi deg i ddechrau, dewch chi fwy pan gawn nhw. Nawr, lle'r sketches wedyn, 4 sketch. Yn gynta, Ffynnon Groes. Yn ymlaen, y talwr, nid fe. A'r yoga ac yn y blaen, a'r cyfres y talwrna yn y limrigau, cyflwyniadau bywiog iawn yn y limrig, hoff iawn o'r gerio tir ac amseriad yn da iawn. Cymeriadu da gan merched Ffynnon Groes. Da iawn Ffynnon Groes, dwi'n gwybod chi am hwnna. Wedyn yr ail o'r llwyfan Penmachno. Wedyn, chi'n gweld o'r llwyfan yn lacio'n hymddenol, dath ei safo syniadau ar gyfer rhaglen tymor nesaf. A wy'r rhaid symud mlaen, pwysig, so mae'r rhaid symud mlaen gyda'r oes, a moderneiddio, ynddo fe. Hot tub a prosecco yn hytrach, a cwrdd dros ddisied o deanedd y pentre, ynddo fe. Cymeriadu gwych gan fawr. Yn amlwg oedd Lwydau fe Penmachno yn nabod Tegwen a Bethan yn iawn hefyd, ynddo fe. Felly mwynhau'r sketch ma'n fawr iawn, a wedi werthu'n llwyddo o'r dechrau i'r diwedd. Wedyn, neso'r llwyfan Felin Fach ar cylch, Llon Llwyfan, ynglyn â'r parodi, neu parot ydych chi fe. Wedyn cael yna, a rhywun yn potsian gyda'r ukulele, a doli'r hyd o drian, o leiad y nordlun dwi. A'r melinydd yn y twll drian, y mangre a'r minger, a'r archderwen, hyfryd iawn. A John Cwmbetws, oedd yn gweld John, doli'r hyn. Dwi wedi clywed pobl yn galw lot o bethau John yn nachi bisi, fel, na fe. Be wrth i fod sy'n dod pethau. A beth o'n i'n gweud beth o'n abtyn o'n le. Ie, na fe, debyg iawn beth o'n i. Dillad o de? Na, peint yn y bel. Felly, pan y de, benni bant yn wych fyna hefyd. A wedyn, Aberystwyth i gloi, Llon Llwyfan. A ie, na chi broblem, ynddo fe. Problem, wy'n chi'n gweld bod problem dan o'r dechrau, ynddo fe. Amlwg bod rhywun yn canu mas o dewnau, dda eisiau di meibo, a neb gallu mynd ati wedi penderfynu pwy yn mynd i weithi. Ond yna twist, yna chi twist,
pwy da chi'n cael ei llwyfan yn un? Beth am Bryn o Bael? Beth sy'n gweithio gen ddogfen 10 a dwi'n beth am byddai sawl gwaith yn eistedd o'r sir. Ond mae tran, wel, hwnna wych. Dwi'n ffordd oedd hi'n dogfenna, canu mas o'r byw na, a pob un allan carw fynd, ynddo fe. Ond na fe, nes i fwynhau hwnna hefyd, yn fawr iawn. Iaw, mae'n methu sy'n nawr. Ie, chi da. Ie, so fel un dwi'n gweld i de. Dwi'n bod fi'n bwysig, ond fi sy'n bwysig ar hyn o bryd yn y fath. A falle bydd fi'n mynd mas o ddogloi. Na, dwi'n... Rwy'n gynta yn gynta, efe? Ie. Lan i chi? Ie, na fe de. Yn marn i de heddi de. Sy'n llwy'r heiddi'r Robert gynta yw Penmachno. Ac yn ail, Aberystwyth. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n iawn. Dwi'n eich chi'n... O, wel eich chi'n steddfod hwnny. Just check up on the right. Oce. Os o beth? Na. Na. Dim rhaid fan o, sori. Ac yn gydrodd dwi felly, gan diolch i chi gyd o, mae lot o waith yn mynd i wneud cyflwyniadau yn y fe a sketches. Gyda trydydd, Pen yn Groes a Felin Fach. Os Felin Bach yma, rwy'n o Felin Bach? Mae nhw wedi mynd? Mae nhw yn y ddel yn barod. O, di, nawr te, yn y ddel yn barod, ydy. Tlws mae'r Penri. Os drymrol i fod nawr ni nawr. Wel, dwi'n penderfynu mae hwnna'n mynd i Penmachno am y sketch. Da iawn. Oce, ar ni. Maen nhw'n jyst gwahodd i'n i'r pot y bori. Fanna hefyd. Jyst i ddiolch i'r am fod y feirniad Penigamp a gan fod o Sir Benfro lan i feirniadu dyn ni heddi. Diolch o galon. Beth o'r swachau, mae sa'n chi'n methu yn y wawr. O, ti'n penny no? Wel, fysa fo ddim yn digwyddiad yn Cymru ond y faes yna raffl. Felly... Mynd i'r swyddfa. Na, oedd i'n mynd i'r swyddfa, gyda? Ie, lle mae do? Lle mae do, Mina? Mae hwnnw'n gofyn. Lle ma? O! Yn bach i ni weld o'n. O, na i gyd gyrraedd i weld.
Iawn. Dyma chi. Dyma'r rhif lwcus cyntaf. Melyn, 605. O, dewch ymlaen, dewch ymlaen. Sian o Aberystwyth yn ennill y wobr gyntaf. Tocyn glas yn ail, 370. O! Dewch ymlaen. Glenys Evans yn mynd ar wobr holl ffordd yn ôl i Machynlleth. Tocyn melyn nesa, rhif 16. Rwy'n oedd y man gynnau. O, a ni. O, ac yn yr asgyd yma, mae yna lyfr wedi arwyddo gan Mary Hopwood. Dyfanwy o Garmel Llanrws. Dal i fynd. Melyn eto. Na i drio i gallu i'w arall. 367. Mary Place. Mary Place. Gynlywydd. O, Gynlywydd. Llafbachada. Faint arall? O, Gwyrdd. 365. Gwyrdd. 365. Elsie? Na. Can I barod yn piano? O, sorry. Who is it? Gian o Abersoch yn ennill. A'r un ola y. Pink. 526. Pink. O, ni. A falle bod rhai ohonoch chi wedi gwybod faint o broblemau geithon ni ychydig fusodd nôl, oedd rwy'n arall wedi archebu'r ysgol ar y diwrnod heddi. Wedyn o'n i methu cael yr gegin, ond mae un person wedi bod yn allweddol i bopeth sy'n digwydd yn yr ysgol. Mae man hwyr nithwr oedd ei man agor lan cyn bod y confoi'n cyrraedd bore yma. Gallwn ni ofyn i Meinir Jones ddod mlaen. Trydydd Meinir. Dwi'n ffodus iawn, mae gen i ddwy Meinir ag Angharad yn swyddfa, ond oedd cael trydydd Meinir yn allweddol bwysig i lwyddiant yr wyth. Felly diolch o'r galon i chi Meinir. Diolch.
dweud rhywbeth daniol iawn, byddwn ffôn nawr, os dim clywed fi Diolch bywyd. o galon i bawb ohonoch chi sydd wedi dod yma. Diolch i bawb sydd wedi cystadlu, llongarchiadau bawb sydd wedi ennill, ac yn mwy na dim, diolch o galon i'r rhai fel clwsoch chi sydd wedi bod wrthi fel lladd nadredd yn trefnu. Ac fe welwn i chi'r blwyddyn nesaf, ond gobeithio y gwelwn i chi yn y gwyliau cenedlaethol yn dilyn yr holl groesawu trwy'n galon gafon ni i fynd i Steddfod yr Urdd, yr Wyl yn Llanelwedd, a'r Steddfod Genedlaethol. Felly, nid ffarwel di hwn, welan i chi diolch. Ac os gawn ni ddiweddu drwy ganu yn anffern ysgol yna.